שיעור איז היינט בסייעתא דשמיא אויף דף פ"ג, אונז האלט מען דף פ"ב עמוד ב', און די סוגיא ווי אונז האלט מען דא איז אז די גמרא איז די גמרא איז עוסק אין די דין וואס אונז האבן געהאט אין די משנה, די משנה האבן געהאט א דין אז. די משנה האבן געהאט א דין, צוריק גיין צו כמה יהיו ביניהם, צוריק גיין די גמרא כמה יהיו ביניהם, אין די משנה האבן געהאט א דין אז אויב איינער איז קונה שלושה אילנות איז יש לו קרקע, דער רשב"ם מסביר ווייל אויב איינער קויפט שלושה אילנות איז די פשט אז ער זאגט נישט ער קויפט ביימער, ער קויפט כאילו א קליינע פעלד, א קליינע פעלד קויפט ער. איז וועגן דעם איז לשון רשב"ם איז דחשבינן שדה האילן זאגט דער רשב"ם, דער רשב"ם אין די משנה דף פ"א עמוד א' אז ס'ווערט פאררעכנט ווי א שדה האילן קויפט א שדה האילן ממילא איז וועגן דעם יש לו קרקע איז איז אויף דעם איז יעצט די גמרא דן אז ממילא זאגט מען אז וואס ווען איינער בסתמא פארקויפט שלושה אילנות פארקויפט עס מיט קרקע פארשטייט זיך אויב ער רעדט אויס אז ער וויל נישט פארקויפן קיין קרקע איז בסדר אבער אויב ער האט נישט אויסגערעדט זאג איך סתמא פון שלושה אילנות מיינט ער פארקויפט א שדה אילן. אקעי, אבער כדי דאס זאל זיין א שדה אילן, שלושה אילנות איז אזוי ווי אונז האבן אייביג געשמועסט, אייביג די שאלה איז, אייביג דא א שאלה פון אינדיווידואציע, וויאזוי, ווען זאגט מען ס'הייסט איינס, ווען זאגט מען אז ס'הייסט א עקסטערע יחידה, א עקסטערע עקסטערע יוניט, יא? איז איז מיט וואס הייסט עס אז ס'געפינט זיך אז איך האב געקויפט פון דיך דריי ביימער, אז פשט איז אז ס'הייסט איך האב געקויפט פון דיר א פעלד. וואס איז דער מרחק וואס קען זיין צווישן די ביימער אז ס'הייסט נאך אלץ עס הייסט איין אז איך אז איך קוק עס נישט אן וואס איז דריי עקסטערע געשעפטן פון דריי עקסטערע ביימער אזוי ווי מיר זעהן שפעטער די הלכה איז אז אויב למשל איך קויף פאר איינעם אפ איין א בוים און שפעטער קויף איך נאך א בוים און שפעטער נאך א בוים באקום איך יעצט נישט קיין פעלד ווייל איך האב געקויפט א בוים דאס איז איך האב יעצט דריי ביימער איז אפילו ווען איך קויף אויף איין מאל טאמער ס'איז אזוי אפגערוקט יא איינס איז אין בארא פארק איינס איז אין וויליאמסבורג כ'מיין עס איז זיכער נישט קיין צייט צו זאגן אז כ'האב פארקויפט דא א שדה אילן, יא כ'האב דאך נישט פארקויפט די גאנצע וועלט, יא. סאו ס'מוז דאך זיין א געוויסע שיעור, יא, א געוויסע שיעור פון א מרחק, א געוויסע שיעור דארף עס זיין, וואס איך זאג אז אויב ס'איז, וואס איך זאג אז אויב ס'איז אין די שיעור, איז דעמאלטס ווערט עס פאררעכנט ווי א שדה אילן, יא. איז דאס בעצם די שאלה פון די גמרא. די גמרא פרעגט, כמה כמה יהיו ביניהם. און וויפיל וויפיל דארף זיין צווישן זיי, וויפיל דארף זיין צווישן זיי אז צווישן די ביימער אז זיי הייסן א שדה אילן, אז די פשט איז אז אויב איך קויף אויב איך אויב איך קויף דריי ביימער האט איך האב איך אטאמאטיש געקויפט אזוי ווי די קרקע איך קויפט א שדה אילן, דאס איז די גמרא'ס שאלה, יא כמה יהיו ביניהם. איז דעם ענטפערט די גמרא, אמר רב יוסף אמר רב יהודה אמר שמואל, האט רב יוסף געזאגט בשם רב יהודה, רב יוסף איז א תלמיד פון רב יהודה, און רב יהודה ווייסט מען דאך איז א תלמיד סיי פון רב און סיי פון שמואל. רב יהודה האט קודם געלערנט ביי רב, נאך די פטירה פרב האבן מיר שוין געשמועסט, איז רב יהודה אריבערגעגאנגען צו צו לערנען ביי שמואל ווי רבי שרירא גאון זאגט, און רב יהודה איז געווען איז געווארן א תלמיד מובהק פון שמואל, בניגוד צו רב הונא, וואס רב הונא האבן מיר געשמועסט איז אביסל אזוי ווי בני יואל אזוי ווי, וואס אוודאי אז למעשה האבן זיי נישט געעפנט קיין אייגענע ווען שמואל האט געלעבט, און למעשה האט ער געלערנט ביי שמואל, אבער אלס א תלמיד האט זיך געהאלטן א תלמיד פון רב מער, און און נאך די פטירה נאך די פטירה פון שמואל האט ער טאקע געגאנגען איבערנעמען דעם געווען ממלא מקום אויפן פלאץ פון רב אין סורא, און מה שאין כן רב יהודה נאך די פטירה פון שמואל איז ער געווען דער ממלא מקום פון שמואל נהרדעא פומבדיתא, על כל פנים איז דאס איז רב יהודה. איז רב יוסף זאגט איבער פון רב יהודה בשם שמואל, רב יוסף איז געווען א תלמיד מובהק פון רב יהודה, תלמיד מובהק פון רב יהודה, און רב יוסף איז שפעטער אויך געווען אויף די פלאץ פון רב יהודה, רבה רב יוסף, יא, רב יוסף האט געדארפט קודם איבערנעמען, אבער למעשה, למעשה די גמרא זאגט אין סוף הוריות אז ס'איז געווען די שאלה סיני ועוקר הרים געשיקט פון ארץ ישראל, וועלכע איז מער חשוב'ער סיני צו עוקר הרים, און איז. איז דאס איז געווען די שאלה וועלכע איז מער חשוב'ער, און למעשה איז געבליבן אז סיני איז חשוב'ער, הכל צריכין למרא דחייטא, יעדער דארף צוקומען צו די די בעלי אוצר פון די חיטים, און דאס איז געווען אין יענע צייטן, דארף מען פארשטיין וואס דאס מיינט, רבי יוסף איז געווען, רבי יוסף, זיין זאך איז געווען אז סיני פשט איז ווי די לשון פון די גאונים איז, ער איז געווען א תנא, וואס מיינט א תנא? א תנא מיינט, נישט תנא וואס אונז ווייסט מען די גאונים זעט מען אזא מושג, אז א תנא מיינט נישט צו זאגן. תנאים ואמוראים איז איין זאך, אבער נאכדעם דא תנא מיינט איינער וואס ער האט געקענט משניות, און ער האט געקענט משניות ממש אזוי ווי מ'האט געשמועסט אז פשוט פשט אין די גמרא מועד קטן אז. אז א תלמיד חכם שנשרף אזוי ווי א ספר תורה שנשרף, איז דער בית הלוי, באקאנטער בית הלוי, נוצט עס אין זיין הקדמה צו זיין ספר מסביר צו זיין אז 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 א תלמיד חכם ווערט ממש א חפצא פון ספר תורה, ער ווערט ממש די ספר תורה אליינס, נישט נאר ווי די קלף פון ספר תורה, ממש ווי די ספר תורה אליינס, אבער דאס איז אלס דרושים, די פשוט'ע פשט כפשוטו איז, ווייל אונז ווייסט מען דאך אז זעכער אין די צייטן פון די אמוראים און איז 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 די ווייסט מען דאך אז די אזוי מאכט מען מאכט מען okay אונז ווייסט מען דאך אז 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 זעכער לשיטת רש"י די גאנצע בבלי איז אראפגעשריבן די משניות אין די בבלי איז אראפגעשריבן געווארן sixth seventh eighth century איז דאך זעכער אזוי אז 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 וויאזוי די תורה וויאזוי תורה וויאזוי געווען די מסירת התורה איז געווען דורך א oral וועג דורך בעל פה און basically ס'איז געווען human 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 ספר תורות אזוי ווי וואס וועגן דעם איז געווען אזוי חמור חז"ל די זאך פון פארגעסן תורה ווייל דאס איז געווען ממש זיי האבן אריבערגעברענגט physically ווען א ווען א תלמיד חכם איז געשטארבן איז ספר תורה נשרף געווארן פשוט כפשוטו און און אפילו די שיטה פון רמב"ם וואס די רמב"ם האלט אז משניות איז שוין אראפגעשריבן געווארן אין צייטן פון רבי און אזוי ווי ס'ווענדט זיך אין די צוויי גרסאות פון שרירא גאון, צו די ספרדישע נוסח צו די נוסח פון פאריז, אבער אוודאי די רמב"ם איז מסכים אז ס'איז נישט געווען קיין צייטן פון print, אוודאי די דרך הלימוד אפילו אפילו די רמב"ם בזמן הגמרא און אפילו בזמן הגאונים ווייסט מען קלאר איז געווען די oral וועג, וואס איז א דרך הלימוד איז שווער פאר אונז אפילו צו קענען grasp ן וויאזוי מ'קען אזויפיל געדענקען, פשוט ווייל אונז ווייסן נישט אזא מין לימוד פון לימוד בעל פה, ווייל וואס אונז לערנען בעל פה איז וואס אונז האבן שוין געלערנט בכתב. ס'איז א אנדערע צורה פון consume ען information און וויאזוי מ'טוט עס, און און ס'איז א זאך וואס איז אפילו שווער פאר אונז, אבער דאס איז א זאך וואס עד היום הזה, און דא אין געוויסע פלעצער אין אינדיע איז דא געוויסע, להבדיל, כ'וויל ארויסברענגען, איז דא אזעלכע מענטשן וואס קענען דיר זאגן טויזענטער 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 ווערטער בעל פה, ממש גאנצעטע ספרים אזוי ווי, כ'האב עס געזען אליינס אויף ווידיאוס און זאכן, כ'האב געהערט פון מענטשן וואס קענען אזעלכע מענטשן. און ווייל זיי זיי האבן נאך די אלטע שבטי'דיגע מינע וועג פון מסורה בעל פה, וואס מסורה וואס פארשטייט זיך אליינס אז די חסרון אז ס'איז געווארן אויס בעל פה, זאגן חז"ל ז"ל דרוקן זיך אויס זייער א שארפע לשון אז אז עת לעשות לה' הפרו תורתך, ס'איז געווען א הפרה אין די תורה, ס'איז נישט סתם א א זייטיגע נפקא מינה, די צורת המסירה איז א אנדערע סארט מסירה, אזוי האבן מיר שוין כמה פעמים געשמועסט. איז אפילו דער רמב"ם, דער רמב"ם האט שוין אראפגעשריבן געווארן, אבער אוודאי דער רמב"ם מסכים מיט די צורת המסירה, אפילו אין די צייטן גאונים זעט מען נאך נאך געווען די תנאים וואס האבן געשמועסט, זעלבע זאך אמוראים, expert אויף אמוראים. רבי יוסף זאגט חז"ל איז געווען א סינא, רבי יוסף איז געווען א תנא, רבי יוסף איז געווען א מורא'דיגע expert אויף אויף די אויף משניות, אויף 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 משניות מיט תוספתא, און וועגן דעם איז מיר זעהן אז א גרויסע חלק פון ש"ס, כ'מיין רוב רובם פון די מימרות פון רבי יוסף ווען ס'איז דא קשיות וועט ער פארענטפערן אז דאס גייט ווי די תנא יחידאה, דאס גייט דאס איז ווי די מאן דאמר, ווייל פשט איז זיין אופן פון פארענטפערן איז געווען בתוך זיין גרויסע בקיאות אין די משנתם פון די תנאים האט ער האט ער האט ער איז ער געווען מיוחד אין די מיני תשובות יא, אונז האבן געשמועסט איז דא אונז האבן געשמועסט אין די גמרא דא. בעצם דריי מיני תשובות, זיי האבן געשמועסט אדער איז דא א תשובה אז דאס גייט לויט די שיטה, דאס גייט לויט די שיטה, דאס גייט לויט די שיטה, אדער איז דא די תשובה אז די צוויי זאכן זענען כאילו נישט דומה בכלל, די צוויי זאכן זענען נישט דומה, אדער איז דא די תשובה אז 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 די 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 גמרא רעדט זיך אזא מין אוקימתא אדער חסורי מחסרא, יא די סארט מין זאכן, שוין דאס איז בעצם דרך הלימוד גייט אן עד היום הזה בעצם, יא but על כל פנים. But but רבי יוסף'ס דרך הלימוד איז געווען מתוך זיין גרויסע בקיאות איז געווען א סיני, איז זיין דרך הלימוד איז געווען דאס גייט ווי די שיטה דאס גייט ווי די שיטה, דאס זעט מען זייער אסאך מאל אין ש"ס. מען דארף וויסן אז אביי, אביי וואס גייען מיר יעצט זעהן די סוגיא, און ס'איז וויכטיג וואס איך ברענג יעצט ארויס, ס'איז וויכטיג סתם אזוי צו וויסן אבער ס'איז אויך וויכטיג פאר די סוגיא אליינס, אזוי ווי זאגט רבי יוסף אליינס, חוץ פון דעם, איז רבי יוסף געווען סך הכל 2 יאר ראש ישיבה לויט די סיפור וואס די גמרא פארציילט אין הוריות, און האט עס און בעצם האט ער געדארפט זיין ראש ישיבה פארדעם אבער וויבאלד ער האט געוויסט אז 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 די אז די דעמאלטס אז אז דאס ער גייט אז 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 ס'איז דא א צייט פאר רבה אויך און ער האט נישט ער האט מורא געהאט אז ער וועט שטארבן וועגן דעם פריער ממילא אבער ס'זעהט אויס קלאר אז אוודאי רבי יוסף האט טאקע געלערנט בית מדרש פון רבה און האט טאקע רבה געווען די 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 ראש ישיבה. אבער רבי יוסף האט אוודאי, רבי יוסף האט געהאט תלמידים אפילו אין די ישיבה פון רבה, האט רבי יוסף געהאט תלמידים, און די תלמידים פון רבה, למשל ווי אביי איז געווען א תלמיד מובהק פון רבי יוסף, חוץ דעם איז ער געווען א תלמיד מובהק און ער איז אויפגעצויגן געווארן ביי זיין פעטער רבה, יא רבה, אביי איז דאך געווען א יתום, און איז אויפגעצויגן מיט זיין פעטער רבה, און אבער אבער חוץ דעם איז ער געווען א תלמיד מובהק פון רבי יוסף, אביי איז א תלמיד מובהק פון רבי יוסף. און פשט איז, ס'איז נישט מסתבר צו זאגן אז ס'איז נאר אין די לעצטע 2 יאר, זעט נישט אזוי אויס. אימא דאביי איז רבה'ס ווייב? יא, מ'ווייסט נישט, אדער איז רבה'ס ווייב אדער האט געהאט א נושא, איינער וואס האט אים אויפגעצויגן אזוי ווי א nanny, אזוי ווי, מ'ווייסט נישט פונקטליך, ווענדט זיך וויפיל דו האלסט אויף די אימא לויט דעם וואס זיי זאגן. אבער די point איז אז אביי איז א תלמיד מובהק פון רב יוסף און אויך פון רבה אויך, אבער עס איז נישט מסתבר צו זאגן אז א תלמיד מובהק נאר פון די 2 יאר נאכדעם, זעט נישט אזוי אויס. איז אבער אביי איז מער ווי סתם א תלמיד מובהק, און אין א געוויסע מין וועג, כ'וויל נישט יעצט אריינגיין אין אלע ראיות און זאכן, אבער ס'איז דא אויף דעם אסאך, ס'איז נישט סתם על פי ה hunch, אויב מ'גייט דורך אסאך מימרות קען מען זען די וויכוחים וואס אביי האט מיט זיין רבי רב יוסף איז, און אויכעט וואס איז די project פון רבי יוסף, אוודאי האט ער געהאט אסאך projects, אבער איינע פון די projects פון רבי יוסף וואס מ'קען אוועקשטעלן א געוויסע סארט וועג איז, אזוי ווי אונז האבן געשמועסט אז די ווערטער פון די משנה, די ערשטע דור פון אמוראים איז נאכנישט דא די וועג פון מדייק זיין יעדע ווארט אין די משנה, און אסאך מאל די רב און שמואל אסאך מאל האבן געזאגט זייערע מימרות נישט אפהענגיג מיט די משנה, אונז וואס ביי די משנה איז canonized ביי אונז try ט מען מסביר צו זיין וויאזוי רב שטימט מיט די שיטה פון די משנה, וויאזוי שמואל שטימט מיט די משנה, און ווי שפעטער, אזוי איז אייביג, ווי שפעטער ס'ווערט, ווי שפעטער ס'ווערט די דור, די דור וואס איז נאך די דור המעבר, פילט נאך רב תנא ופליג, יא, ער פילט נאך אז ער קען נאך חולק זיין, יא, תוס' רבי יוחנן איז אויך תנא ופליג ווי תוס' אין חולין, און ס'איז דא ראשונים וואס זאגן שיטה מגובשת אז שמואל איז אויך תנא ופליג, so ס'איז אייביג אזוי, און ווי שפעטער ס'ווערט אלץ מער ווערט א זאך canonized, יא, און מיר האבן געזען, עס ווערט שפעטער אין אמוראים, איז שוין אזא מין level, אזוי ווי אין די תורה, אזוי ווי די תורה דרש'נט מען, דרש'נט מען די משנה אויך, יא, דאס איז א, זעט מען שפעטער די אמוראים, יא, אזוי ווי מען דרש'נט די תורה דרש'נט מען די משנה. איז, אבער די זעלבע ערשיינונג איז אויך די ווערטער פון אמוראים. די ווערטער פון אמוראים איז ווי שפעטער די דור, אלץ מער זעט מען intensive זיך מתעסק זיין אין זייערע ווערטער, און שפעטער מ'איז זיך מתעסק ממש כמעט אזוי ווי א משנה, מ'איז מדייק יעדע ווארט, יא, מ'מאכט א קומטעס, ווען דו מאכסט א קומטעס מיינט אז די, ווי מ'האט געשמועסט אמאל פון פרופסור האלבערטאל זאגט אז כתבי, די הגדרה פון כתבי הקודש איז ווי מער דו געסט עס די principle of charity, און ס'איז ווי מער ס'איז אפן אויף זיך אריינצולייגן, so די point איז אז וואס געשעט, ווי מער די זאך ווערט שפעטער canonized, איז צום סוף געשעט אז די ווערטער פון רב און שמואל קען מען זאגן א קומטעס, כ'מיין ס'איז א זייער אינטערעסאנטע זאך, ווייסט איך מיין, אונז איז זייער easy צו זאגן א קומטעס אין די פסוק און די קומטעס אין די משנה, אבער אפילו קומטעס אין רב און שמואל, יא, ס'ווערט שוין, ווייל זייערע ווערטער ווערן אויך, okay, so די argument וואס מ'וויל מאכן איז, און ס'איז דא כמה וכמה ראיות, עטליכע האבן געשריבן וועגן דעם, האבן געשריבן אביסל וועגן דעם, ס'איז נישט צופיל, נישט צו שטארק מפותח די נקודה, אבער זאג די argument וואס מ'וויל מאכן איז אז נאכן צוזאמנעמען אסאך מימרות קען מען זען אז איינע פון די מ'זאגט מפעלים, יא, פון רבי יוסף איז בעצם ברענגען צו די canonization פון די ווערטער פון רב און שמואל, פון די ערשטע דור פון אמוראים, יא, די דור פון די מעבר צווישן די תנאים און אמוראים, איז איינע פון די זאכן פון רבי יוסף איז געווען דאס זיין project. רבי יוסף איז געווען, האט זיך געהאלטן אז וויבאלד ער איז געווען א תנא, זאגט ער, געווען איינער וואס איז געווען א expert אין משניות און אין משנותן פון תנאים, אבער אויך איז ער געווען אויך א expert אין די משנותן פון די אמוראים וואס זענען געווען פריער פון אים, יא, זיינע רעבעס, יא, איז איך מיין נישט געלערנט דירעקט ביי זיי, but ער האט געלערנט ביי זיינע תלמידים, יא, איז רבי יוסף איז א תלמיד פון רבי יהודה. יעצט, נישט נאר דאס, רבי יוסף זאגט אונז אין איין פלאץ אין ש"ס, זאגט רבי יוסף אז רבי יהודה איז א גרויסער דייק אין זיינע שמועות, און אויב רבי יהודה האט א ספק, וועט ער, זאגט ער אויב ער האט א ספק ווער דער בעל השמועה איז, און ס'איז א חלק פון רבי יוסף זיך אוועקשטעלן אז ער איז דער וואס איז זייער שטארק מיט די מסורה פון רב און שמואל, יא, די מסורה פון רב און שמואל, וואס בעצם דאס האט ער מקבל געווען פון זיין רבי רבי יהודה, און עטליכע מאל זאגט ער, און מיר זעען רוב מימרות, איך זאג זייער אסאך מימרות, איבער 30 מימרות אין ש"ס איז דא, וואס רבי יוסף זאגט איבער בשם רבי יהודה, בשם רב, אדער בשם שמואל, יא, דאס איז אין זייער מדייק, אמאל זאגט ער, ס'איז ספק, ס'איז שמואל, ס'איז רב, און ס'זעט אויס ווי ער איז א חלק פון א געוויסע project, אזוי ווי מ'זאגט, אזוי ווי וואס זיי גייען דורך אלע מימרות פון רב ושמואל, און א חלק פון די project איז ווען מ'גייט עס canonize ן, אז מ'דארף עס אויך מיישב זיין מיט די משנה, יא, מ'דארף זען וויאזוי ס'שטימט און דאס, און דאס איז געווען א חלק פון די מפעל פון רבי יוסף, און אלס א, און פארשטייט זיך צו קענען דאס טון, דארף מען האבן. קען נישט טון אליינס, יא, מען דארף האבן מיט זיך מיטהעלפערס, יא, און צוהעלפן צו דעם. יעצט צוהעלפן איז נישט קיין יעס מענס, צוהעלפן דארף מען נעמען איינער וואס קען דיך טשעלענדזשן, יא, כדי אז מען זאל זיכער מאכן מען האט די ריכטיגע פשט. איז אביי איז א פאסיגע תלמיד, אביי איז מצד אחד געווען אויך א גרויסע חריף, און און מצד און מצד אחד איז געווען א תלמיד פון רבי יוסף, אבער ער איז דאך אויך געווען א תלמיד פון רבה, סאו האט אויך געהאט די עוקר הרים שבו אין זיך אויכעט, און אביי טאקע טשעלענדזשט זייער אסאך מאל טשעלענדזשט ער רבי יוסף אין די עקספלענעישן איבער דעת רב ושמואל, אדער צו זאל מען בכלל פסק'ן ווי רב ושמואל אין די נושא, זאג איך איבער כמעט יעדעס מאל ס'ווערט געברענגט אין שס פון רבי יוסף בשם רבי יהודה בשם רב בשם שמואל איז עס אייביג אין די ארגומענט מיט אביי. רבא קומט אריין אסאך מאל עקסטער דארט, רבא זעט נישט אויס ווי ער האט גענומען פארט פון די שמועס בשעת מעשה, נאר שפעטער האט רבא, האט, עס קען זיין אפילו שפעטער קען מיינען ווען רבא געווארן ראש ישיבה אויף די מקום פון אביי, יא, שפעטער איז רבא געווען שפעטער, עס קען זיין אז רבא האט, מען נישט געווארן ראש ישיבה במקום פון אביי, אבער זיין, רבא, אביי'ס תלמידים זענען געקומען צו רבא, עס קען זיין דעמאלט האט רבא געדארפט דיעלן מיט די פסקים פון אביי און רבי יוסף, הגם רבא זעט מען אסאך מאל אין שס אז רבא האט אויך זיך געדרייט די בית מדרש פון רבי יוסף, אבער עס איז כמעט נישט דא קיין מימרות וואס רבא זאגט איבער בשם רבי יוסף, סאו זעט נישט אויס די זעלבע זאך, רבא מה שאין כן בשם רבה, רבא איז א תלמיד פון רבה, יא? סאו סאו איז דאס איז קודם כל צו פארשטיין אביסל דא די גמרא, און מיר זעהן יעצט אביסל מער כאפן וואס דא גייט פאר אין די גמרא, און אביסל מער רעדן מער בהמשך הדבר מער, אבער דא זאגט די גמרא, אמר רבי יהודה, אמר רבי יוסף, אמר רבי יהודה, אויף די קוועשאן וויפיל איז די מרחק פון די ביימער, וויפיל קען זיין די מרחק פון די ביימער אז ס'הייסט נאך אלץ איינס, אין א געוויסע וועג איז אויך די שאלה פארקערט אויכעט, וויפיל condensed קען זיין אז דעמאלטס קענסטו עס נאך רופן א שדה האילן, און די ראשונים זאגן ווען ס'איז זייער condensed איז עס א וואלד, ס'איז נישט קיין שדה, און א וואלד האט ער נישט פארקויפט, יא, סאו ס'איז נישט, אז זיי זענען א שדה, מ'זאל זאגן ער האט פארקויפט. איז זאגט דא די גמרא אמר רבי יוסף אמר רבי יהודה משמואל אז מארבע אמות עד שמונה, אז די פשט איז די מרחק צווישן 4 אמות און 8 אמות, אז לכל הפחות דארף עס זיין די מינימום 4 אמות, יא, ביז 8 אמות, און אויב ס'איז דא ווייניגער ווי 4 אמות האבן געשמועסט איז צו condensed, ס'הייסט א יער, ס'הייסט נישט קיין שדה, און אויב ס'איז דא מער ווי 8 אמות, איז דעמאלטס איז עס אויכעט צו מופלגת, יא, צו ווייט אפגערוקט אז ס'הייסט נישט ווי איין unit, ס'הייסט נישט ווי איין שדה, ס'הייסט שוין ווי צוויי, און ממילא ביי אזוי איז נישט שייך צו זאגן אז וואס, אז ס'הייסט אפגעטיילט, ממילא קענסטו נישט זאגן אז וואס אז איך האב דא געקויפט א שדה אילן, קענסט נישט זאגן איך האב געקויפט א שדה אילן, יא דאס איז די תשובה וואס רבי יוסף זאגט בשם שמואל. רבא אמר רב נחמן, רבא זאגט איבער בשם רב נחמן, אמר שמואל, רב נחמן איז אויכעט, רב נחמן איז דאך א איש נהרדעא, די דיין אין נהרדעא, די איידעם פון די ריש גלותא, און רב נחמן איז אויך א תלמיד מובהק פון שמואל. ס'איז בעצם דא א שטיקל וויכוח צווישן רבי יהודה, רבי יהודה וואס זאגט איבער בשם שמואל, און צווישן די מסורת וואס רב נחמן זאגט איבער בשם שמואל. איז רבא זאגט בשם רב נחמן, און אז משמונה ועד 16. דא זעט אויס אז רבא האט עס, ס'זעט אויס פון די מעשה אביסל אז על כל פנים אז רבי יוסף, דא האט רבא יא געזאגט פאר רב נחמן, רבא איבערגעזאגט פאר רבי יוסף וואס זאגט אז הער אויס, איך ווייס בשם שמואל אז די שיעור איז ניין, שמונה ועד 16 אמה, דארף זיין כאטש 8 און ביז 16, מער פון 16 נישט, יא, אבער לכל הפחות דארף עס זיין 8. דאס איז בכלל נישט די שיטה וואס דו האסט איבערגעזאגט פון רבי יהודה בשם שמואל. אמר ליה אביי לרבי יוסף, האט אביי געזאגט פאר רבי יוסף, לא תפלוג עליה דרב נחמן, דינגט זיך נישט, האט אביי זיך געאמפערט מיט זיין רבי רבי יוסף, יעצט דא איז זייער אינטערעסאנט, אין כמה מקומות אין שס ווייסט מען אז ס'איז געווען א טראגעדישע זאך מיט רבי יוסף, רבי יוסף איז קראנק געווארן, האט פארגעסן זיין לערנען, און ווייסט מען אין שס אז אסאך מאל אביי קומט צוריק דערמאנען זיין רבי רבי יוסף, יא, איז דא פלעצער אין שס וואס עס איז ממש מפורש אזוי, כמעט מפורש אזוי, יא, אבער איך ווייס נישט פארוואס דער רשבם האט אסאך מאל די זאך, אבער למשל דאס קען מען זען ביי אונז אין די סוגיא אויכעט, דער רשבם ווייסט מען דאך אייביג, דער רשבם איז זייער אויף צו די היסטאריע, סאו דער רשבם דא ווען ער ברענגט אראפ אז אביי דינגט זיך מיט זיין רבי, זאגט ער לא תפלוג דרב נחמן ואתה חלית ושכחת, דו ביסט קראנק געווארן און דו האסט פארגעסן, יא, די זאך שטייט אין די גמרא נדרים, כדאי צו ברענגען די גמרא נדרים, גיב מיר א נדרים גמרא please, די גמרא נדרים דף מ"א, ווי די גמרא לייגט עס אראפ, א מינוט נאר מ'ווארט מ'זאל ברענגען די גמרא. שכוח. די גמרא אין נדרים דף מ"א שטייט אין די גמרא אזוי. גמרא פארציילט דארט אז גמרא פארציילט אויף רב יוסף, רב יוסף חלש אעקליה לימודיה, אהדריה אביי קמיה, אביי האט אים כאילו צוריק געמאכט, צוריק געהאלפן ער זאל צוריק באקומען זיין זיין לערנען, און אויף דעם זאגט די גמרא זייער אינטערעסאנטע זאך, ס'איז זייער אזא גמרא ס'איז ענליך די גמרא סנהדרין, די גמרא זאגט אין זיך די ביטויים אין ש"ס, זאגט די גמרא אזא לשון, היינו דבכל דוכתא, זאגט די גמרא, זעט עפעס אויס אז לכאורה דאס איז מסתם פון די די רבנן סבראי אדער די גאונים דאס, היינו דבכל דוכתא אמרינן, אמר רב יוסף לא שמיע לי הדא שמעתתא, אמר אביי, את אמריתן עלי, מהא מתניתא אמריתן עלן, אז וואס הייסט דו האסט נישט געהערט די שמעתתא, דו האסט עס געזאגט פאר אונז, און אביי דערמאנט אים פון וועלכע משנה, יא? איז דא זעט מען די נקודה אז רב יוסף איז געווען קראנק געווארן און אביי האט אים צוריק דערמאנט זיין לערנען, יא? אבער די פלא אויף מיך אויף רשב"ם איז אז די גמרא זאגט עס נאר אויף ווען ס'שטייט אין די גמרא אמר רב יוסף לא שמיע לי הדא שמעתתא לא שמיע לי הדא שמעתתא און אביי דערמאנט אים את אמריתן עלן. כ'ווייס נישט פארוואס דער רשב"ם האט אין זיך אן tendency צו וועלן מסביר זיין סתם וויכוחים וואס אביי האט מיט רב יוסף, און איך זע נישט פארוואס מ'דארף אזוי מסביר זיין, און אדרבה, מ'זאגט צריך ישוב, די דברי הרשב"ם, פארוואס זאל מען מסביר זיין דא אויך, אז דא האט עס אויך צו טון מיט דעם אז רב יוסף איז קראנק געווארן. זאג, קודם כל דא די שיינקייט אין רשב"ם, אזוי האט מען געשמועסט א גאנצע צייט, דער רשב"ם וויל נישט אז מ'לערנט די גמרא אן קיין context, א גאנצן צייט גיבט ער אונז די context, יעדער איינער וואס איז א תלמיד דערמאנט איז א תלמיד, יא יעדע זאך. אונז האבן שוין געזען סדר אין רשב"ם, יא? אבער איך פארשטיי נישט אויף וואס, פון ווי זעט דער רשב"ם, מ'זעט נישט אין די גמרא אזא זאך. און אדרבה, איך מיין, איך וויל טענה'ן אז איך לערן די גמרא וויל איך גיין אביסל אנדערש אין דעם, אז ס'האט גארנישט צו טון מיט דעם, ס'איז דא א ריכטיגע וויכוח דא. אמר אביי לרב יוסף, אביי זאגט פאר רב יוסף, לא תפלוג עליה דרב נחמן, דינג זיך נישט אויף רב נחמן, פארוואס? ווייל דתנן מתניתא כוותיה, ווייל אין די משנה, ער וויל צושטעלן א משנה וואס מ'קען זען אזוי ווי די שיטה פון ר' נחמן בשם שמואל, מילא זעהט אויס אז וואס? אז קען זיין וואס דו האסט רשב"ם גענומען, סאו זאגסט זעהט אויס אז וואס אז דו האסט נישט גוט איבערגעזאגט, דו האסט פארגעסן, נישט גוט איבערגעזאגט, קען זיין דו האסט רשב"ם גענומען, אבער אבער נאך אלץ זעהט אויס אז רבי יהודה איז נישט ריכטיג מיט זיין מסורה בשם שמואל, און ממילא ר' נחמנ'ס מסורה איז ריכטיגער. איז אויף דעם שטעלט ער צו א משנה. אין דעם ברענגט ער א משנה אין כלאים אין פרק ד' משנה ט', אבער דא מוז איך מדגיש זיין א וויכטיגע נקודה. דא אין די סוגיא גייען מיר זעהן אזוי ווי מ'זעהט אסאך פלעצער אין ש"ס אבער אונז גייען מיר דאס דא עקסטער באטאנען ביי אונז אין די סוגיא אז בעצם אונז האבן דא א שאלה אין הלכות הלכות מקח וממכר okay? אין הלכות מקח וממכר מיינט אונז האבן א ריינע א ריינע legal question יא א ריינע legal question. קען זיין ס'איז געבויט אויף א שאלה וואס די אומדן מדעת בני אדם איז, אדער וואס די standard וואס זאל מען מאכן ווען א contract איז נישט מפורש, וויאזוי מען וויל עס נאר לערנען. דרך אגב וואס איך זאג יעצט אז וואס אז ס'קען זיין די שאלה איז אומדן מדעת בני אדם אדער די שאלה איז אזוי איך זאג אונז נעמען זיך מצבים וואס די שטר די contract שטייט אז וואס מען פארקויפט דריי ביימער די בעסטע וואלט געווען די שופרא דשטרא וואלט געווען ווען מ'איז משלים מען שרייבט אריין אלע פרטים מיט די קרקע אויך, יא? ס'שטייט נישט, יא? so יעצט מאכט זיך א שאלה אין די, איז יעצט האבן חז"ל אוועקגעשטעלט א דין אז וואס ביי שלושה ארונות יש לו קרקע, אז ער מיינט אז דיין, אבער יעצט האט מען questions, ווי ווי ווייט אפגערוקט, יא? so בעצם דאס איז א contract question, יא? ס'איז א question וואס מ'דארף טון, יא? וואס טוט מען אין אזא מין פאל, וואס וואס איז די שיעור, וואס איז די שיעור אין אזא מין פאל? איז בעצם ס'איז א געהעריגע legal question, סתם א legal question, וואס דו קענסט עס מסביר זיין ס'איז א שאלה בדעת בני אדם, קענסט מסביר זיין ס'איז א שאלה, איך האב געזאגט אסאך מאל ווען ווען דו ביסט נישט, ווען ס'איז דא א סתמא, דו ביסט נישט מפרש, איז דא א standard, און דאס איז די standard, יא, דאס איז די standard וואס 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 אזוי ארבעט די הלכות contract, אז דאס איז די standard וואס וואס זיי מאכן זיי standard, אמאל ווייל זיי שאצן אפ בדעת בני אדם, אמאל ווייל זיי האלטן אז דאס איז די fair, דאס איז די fair deal, יא, וויאזוי וויאזוי מ'וויל עס מסביר זיין. דאס איז די בעסטע פאר די ציבור, יא וויאזוי מען וויל עס זאגן, okay? so בעצם האסטו דא א legal question, יא, וועגן א שאלה, יא, א שאלה משפטית, א קלארע ריינע משפטי'דיגע שאלה בעצם, okay? און איז דאס איז בעצם א שאלה. יעצט אין אמת איך וויל ארויסברענגען די צוויי צדדים וואס איך האב געזאגט איז אויך תלוי אז דא א גרויסע מחלוקת אחרונים צו. רגע נאך זיין נוסח, די צוויי צדדים וואס איך האב געזאגט אז, נאכאמאל, וואס האב איך געטענה'ט? אז ס'איז דא, איך טעם צו דערמאנען עפעס, כ'האב נישט אראפגעשריבן, די צוויי צדדים, אה, די צוויי צדדים צו די פשט אז מ'גייט אריין א אומדנא, צו מ'גייט אריין צו ס'איז א שאלה וואס די policy פון די חכמים זאל זיין אויף די situation, כ'מיין אין דעם איז תלוי די שאלה וויאזוי אנצוקוקען. אז ווען די זאכן וואס בלייבן בספיקות איז דא א שאלה אין די אחרונים, גדולי אחרונים, דא א שאלה צו מען קוקט עס אן ווי א ספיקא דדינא צו א ספיקא במציאות. און ס'ליגט אין דעם אז אויב מ'זאגט די שאלה איז כאילו וויאזוי אונז זאלן אפשאצן די עומד פון דעת בני אדם איז כאילו א ספיקא במציאות, מה שאין כן טאמער מ'זאגט אז וואס אז ס'איז מער א policy question איז א ספיקא דדינא. Okay? דאס מיין איך איז די ביאור, ווייל איך באלד אפשר באלד איבערזאגן לגבי וואס זיי זאגן עס, אבער ס'דא א גרויסע מחלוקת אחרונים אין די נושא. אבער לאמיר צוריק גיין למעשה, אונז האבן דא א געהעריגע legal question, יא, א פשוט'ע question, א question וואס לכאורה איז א dependent דעת בני אדם און policy, אבער מ'זאגט יא ס'איז נישט, אין אנדערע ווערטער, איך האב עס ארויס ביי א געוויסע נקודה, ווען מ'זאגט א legal question, פארשטייט זיך מ'קען אויך ווערן tangled אין דעם, ווייל איך האב שוין אסאך מאל גערעדט, ס'דא מענטשן וואס קוקן אזוי אן אלעס אזוי, אבער מ'רעדט דאך יעצט נארמאלערהייט. א legal question מיינט אז איך בין אינגאנצן פריי, ס'הייסט אזוי, דער וואס דארף אוועקשטעלן וואס די דין איז, יא, אז דער קרבן וויל זיך מפלפל זיין וואס די דין איז, איז ער נישט משועבד צו גארנישט, נישט משועבד צו קיין שום reality אויך נישט. Represent נישט קיין שום reality, זיי מאכן יעצט די law, זיי מאכן יעצט די חוק, זיי מאכן יעצט וואס די policy איז, און זיי זענען נישט משועבד צו גארנישט, יא, זיי זענען נישט משועבד צו גארנישט. זיי האבן א מורא'דיגע חופש ווען זיי טראכטן אויף די זאך, יא. קודם כל זיי האבן א חופש ווייל די תורה רעדט כמעט נישט פון די זאכן, יא, זיי האבן נישט געוואוסט, חושן משפט איז א מעיין הוויה, די משנה סוף מסכת בבא בתרא, ס'איז די שכל האדם וואס איז dominant, ווי דער רמב"ם זאגט אין הקדמה פירוש המשניות אז נישטא קיין פסוקים אויף דעם, יא. So, ער האט א שאלה, אבער איך זאג, ס'איז נישטא קיין שום obstacles, ווייל ער קען זאגן וואס ער וויל, יא. פארשטייט זיך ס'גייט נישט זאגן סתם אין די וועלט אריין, ס'גייט זיין געבויט אויף א געוויסע היגיון, אבער באמת'דיג עס קען זיין אפילו שרירותי, שרירותי מיינט זאגן ס'קען גיין אדער די וועג אדער די וועג, ס'נישט קיין נפקא מינה, יעצט וועט שוין ווערן דאס די policy, יעדע איינער דאס איז די policy, געענדיגט, יא, אזוי ווי צום שוין געהערט כמה פעמים החכם רבי יואל, יא, די נקודה, יעצט למעשה איז די, דאס איז א, יא דאס איז א זאך, so ווען אונז ווילן פושט זיין די שאלה, obviously אונז צוויי האבן נישט קיין מפורש'ע פלאץ וואו מ'זאל רעדן דערפון, okay? יעצט אז דארפסט פארשטיין פארוואס מ'האט נישט א מפורש'ע פלאץ צו רעדן דערפון, יא, כ'וועל באלד מסביר זיין א געוויסע נקודה, וועל צולערנען צו דעם. איז זייער אינטערעסאנט וויאזוי די גמרא גייט יעצט פושט זיין די שאלה, וואס איך זאג דאס אליינס דארף איז א געוויסע זאך וואס מ'דארף, וואס איז פשט דערפון? אבער זיי גייען פושט זיין די שאלה פון חלקים וואס האבן לכאורה נישט קיין שום שייכות מיט א legal וועג פון קוקן אויף די זאך, זאכן וואס זענען ריין לכאורה מער וואס די בליק צו קוקן אויף די בכלל נישט אין אטמאספער פון judiciary system, מער קוקן אויף דעם אויף יורה דעה'דיגע סיסטעם אדער אורח חיים'דיגע סיסטעם, יא, וואס דאס איז למשל זיי גייען אנפאנגען צו קוקן אין הלכות כלאים, אין הלכות כלאים איז דאך דא, מ'איז שוין געגאנגען אריין אין די הלכות פון כלאים, דארטן דארף מען דאך אויך אוועקשטעלן ווען ווערט עס גערעכנט ווי איין פעלד, ווי א עקסטערע פעלד, ווי צוויי עקסטערע פעלדער, זיי גייען ברענגען ממרחק תביא לחמו פון הלכות כלאים, פון דארט גייען זיי פושט זיין, וואס אין א געוויסע וועג איז זה אומר דרשוני, מהיכי תיתי, עס איז צוויי אנדערע מערכות אינגאנצן, יא, עס איז צוויי אנדערע מערכות אינגאנצן, דאס איז יורה דעה און דאס איז חושן משפט, וואס איז בכלל די וועג צו קענען פושט זיין פון יורה דעה אויף חושן משפט, יא, וואס איז די מקום צו קענען פושט זיין אין דעם, יא, און לאמיר טראכטן ביי כלאים קען מען אנפאנגען אריינצוגיין וואס די איסור פון כלאים איז און לויט דעם זען צו מען קען עס בכלל צושטעלן, לכאורה האט עס נישט קיין שום צושטעל, okay? אבער אסאך מאל געשמועסט, דאס רופן אונז אן אסאך מאל חשיבה פילוסופית, אז די חז"ל אסאך מאל גייען און זיי טראכטן, זיי ווילן אונז קלערן פילאזאפישערהייט, וואס די אמת אמיתי, נישט קיין שום connection צו וואס, צו די situation אויף למעשה איך קלער, איז דאס צוויי פעלדער, איז דאס איין פעלד, אבער אסאך מאל איז עס אביסל אינטערעסאנט צו קלערן אזוי, ווייל סופו של דבר איז אז listen, די situation וואס למעשה ס'איז נוגע איז עפנט זיך אויף צו נאך שאלות חוץ פון די פילאזאפישע שאלות, עפנט זיך אויף צו policies, עפנט זיך אויף צו דעת בני אדם דא, יא, so ממילא איז אביסל אינטערעסאנט, יא, so איך מעק אויס די הערה, אבער איך וועל שפעטער רעדן פון באריכות, אבער איך מעק די הערה ווען מ'הייבט אן די סוגיא, אז טאמער מ'וועט ברענגען ראיות פון אנדערע פלעצער, איז איך זאג אז קודם כל דא דא א געוויסע זאך וואס מ'דארף זיך מתבונן זיין און זאגן, א מינוט, ווער זאגט דו קענסט גיין אזוי ווייט? Okay, אבער אויב יא, okay, דארף מען עס דן זיין, דארף מען דן זיין וואס דאס מיינט. אבער לאמיר קודם זען די גמרא. אמר אביי רב יוסף לא תיפלוג אדרב נחמן, דינג דיך נישט מיט רב נחמן, פארוואס? ווייל דתנן מתניתין כוותיה, ווייל מ'האט געלערנט א משנה אין כלאים אזוי ווי ער. So רב יוסף זאגט, אביי זאגט רב יוסף, ווייס איך מיין, דיין מימרא בשם רב יהודה אמר שמואל, נישט אזוי מורא'דיג, ווייל רב נחמן האט backing פון א משנה, וואס א משנה אין כלאים, okay. פיין, תנן מתניתין כוותיה, תנן האבן געלערנט, הנוטע את כרמו 16 אמה 16 אמה, מותר להביא זרע לשם, יא, דהיינו אז די פשט אזוי, די פשט איז. אז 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 די, לאמיר זעהן די משנה אין כלאים פרק ד' משנה ט', בקיצור נמרץ איז ווייסט מען דאך די הלכות פון כלאים, וועלן נישט אריינגיין יעצט באריכות, אפשר שפעטער אביסל מער רעדן דערפון, אבער אונז ווייסט מען אז די תורה האט גע'אסר'ט, ס'דא א איסור כלאים אין די תורה וואס מ'דארף פארשטיין, רשי זאגט אין חומש אז כלאים איז א חוק, רשי זאגט אז כלאים איז א חוק, אבער די ראשונים פרובירן יא מסביר צו זיין וואס דאס מיינט און באלד צוריק קומען צו דעם. למעשה און באלד צוריק קומען, איך מיין אז רשי'ס מהלך פון חוק איז טאקע די מהלך וויאזוי די גמרא נעמט אן, נישט נישט די מהלך פון די רמבן, נישט די מהלך פון די רמב"ם, על כל פנים, די תורה שטייט שדך לא תזרע כלאים, יא די גאנצע פרשה פון תורה פון כלאים, וואס בעצם די תורה קומט אויס איז דא כלאי הכרם, כ'מיין ס'דא ס'דא כלאי זרעים, מ'טאר נישט זורע זיין צוויי מיני זרעים שונים, יא, כלאי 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 אילן, כלאי אילן מיינט צו זאגן וואס? אז מ'טאר נישט מרכיב זיין, מ'מעג יא זורע זיין צוויי ביימער מיט צוויי מינים אבער מ'מעג נישט מרכיב זיין, בדרך אגב זה אמר דרשיני, פארוואס טאקע? פארוואס צוויי זרעים מעג מען, מעג מען נישט איינזייען אבער צוויי אילנות מעג מען יא איינזייען, אפילו ס'איז יונק צוזאמען אבער אבער נאר מרכיב זיין מעג מען נישט. און דערנאך איז דא כלאי הכרם, דאס ווייסט מען וואס איז די הארבסטע, איז די הארבסטע, לפי עניות דעתי מיין איך די פשט איז ווייל דאס איז סתם וואס מ'האט די מערסטע געטון, יא, און איז כלאי הכרם איז די איסור צו זורע זיין any מיני תבואה און ירקות אין אין א כרם של גפנים אדער לעבן די כרם של גפנים זאל זיין אויסגעמישט די יניקה, איז און דאס איז די הארבסטע מיינט צו זאגן ווייל ס'איז דא אסור בהנאה, אויב אויב ס'ווערט ס'ווערט אסור בהנאה אנדערש ווי אנדערע כלאים ווערן נישט אסור בהנאה, נאכדעם דא כלאי בהמה מיט כלאי בגדים, יא דאס איז די פסוקים לתורה את חזקותי תשמורי בהמתך לא תרביע כלאים שדך לא תזרע כלאים און בגד כלאים שעטנז לא יעלה עליך, אדער די פסוק אין משנה תורה לא תזרע כרמך כלאים פן תגדוש המלאה הזרע אשר תזרע ותבואת הכרם, שפעטער ווערט פסוק לא תחרוש שורך מור יחדיו, לא תלבש שעטנז צמר פשתים יחדיו, okay? דאס איז די איסור פון כלאים. דרך אגב ס'דא די שיטה פון פון וואס די גמרא ברענגט אראפ אין אין מחלוקת ס'דארף זיין דער רבי יאשיה אין מסכת מלקות אז ס'קען זיין די איסור איז נאר ווען ער איז אין א ער נעמט צוויי מיני צוויי מינים צוזאמען מיט צוזאמען מיט א קערנדל פון די טרויבן בחרצן בחרצן אחת נאר דעמאלטס איז דא איסור תורה לויט יעדעם איינעם איז קלאר משניות אפילו נישט דעמאלטס איז דא א איסור דרבנן יא, אבער על כל פנים די שאלה איז ס'קען זיין די איסור תורה איז נאר ווען ער האט זורע געווען א חיטה ושעורה במפולת יד מיט א חרצן של גפן צוזאמען נאר דעמאלטס, אבער ס'איז נישט קיין חילוק ווייל למעשה איז דא א איסור דרבנן, okay? שוין. איז א חילוק אבער זאג נאר ס'איז נישט נוגע יעצט ביי אונז בנוגע אונזער סוגיא, okay? So יעצט די הלכה איז אז טאמער איך האב א כרם, אפילו ביי די פלאץ וואס הייסט די קרחת הכרם, איז אויך אסור צו גיין איינזייען אנדערע תבואה, פארוואס? ווייל למעשה ביסטו זורע אין א כרם, יא? So דו קענסט נישט גיין זורע אין א כרם. יעצט פשט איז ווייל אין א געוויסע וועג איז מאכסטו דא ווייטער כלאים, מאכסט דא ווייטער כלאים, יא? איז למעשה ווער וואס איז די שיעור? איז דער ברענגט ער די משנה, די משנה זאגט אין פרק ד' משנה ט' אין כלאים שטייט די משנה אזוי. משנה משנה נא. יא, זאגט די משנה, הנוטע את כרמו 16 אמה 16 אמה, מותר להביא זרע לשם. דהיינו, די שיעור פון א כרם, ווען ס'האט א שם כרם, איז נישט די סוגיות פון כלאים, אז דארף זיין למשל איין שורה קעגן אנדערע שורה מיט א זנב פון אונטן, אזוי ווי א סגול, אזוי ווי דאס איז די שיעור ווען עס הייסט א כרם. איז על כל פנים טאמער למעשה עט נוטע געווען די כרם א 16 אמה 16 אמה באופן וואס איין שורה איז אפגערוקט פון די אנדערע שורה מיט 16 אמה, איז מותר להביא זרע לשם, קען ער צווישן די שורות קען ער גיין זורע זיין ווייל ס'האט נישט קיין שם כרם, ס'האט נישט קיין שם כרם, יא, דאס הייסט אויב ס'איז 16 אמות איז ווערט עס אפגעטיילט, ס'הייסט איך קען עס נישט זאגן ווי ס'איז איין unit, ס'איז איין unit, ס'איז אזוי ווי צוויי עקסטערע units, יעצט למעשה אין די זעקס, אין די זעקס, אין די זעקס טפחים פון די גפנים טאר מען נישט, וואס איז מבואר אין די משנה, אבער על כל פנים מ'רעדט יעצט בנוגע אז אין א כרם אין א קרחת הכרם מעג מען נישט איינזייען, איז די הלכה אז אז אויב ס'איז דא 16 אמה איז דעמאלטס איז לאמיר צוענדיגן נאר די משנה, אמר רבי יהודה האט רבי יהודה געזאגט, מעשה בצלמון, צלמון איז א נאמען פון א פלאץ, באחד שנטע את כרמו איינער וואס האט נוטע געווען זיין כרם על 16 אמה 16 אמה, והוא הופך שער שתי שורות לצד אחד, וואס טייטש איז אז שער קען מען אמאל נוצן, אזוי זעט מען אין שופטים קאפיטל ג' פסוק כ"ו, דער רא"ש ברענגט עס אראפ אין פאה, פרק ב' משנה ג', קען מען אויך נוצן אלס א משמעות פון דינע בלעטער, יא, איז דער מענטש בעצם ער האט געוואלט אויסנוצן. די רווחים וואס ער האט צווישן די שורות, יא, צו קענען מגדל זיין תבואה. וואס האט ער געטון? האט ער קודם כל זיכער געמאכט אז וואס? אז עס זאל זיין מרוחק 16 אמה פון די אנדערע שורה, יא, און אזוי כדי זאל נישט האבן קיין דין פון קרחת הכרם, אזוי וועט ער קענען גיין איינזייען. יעצט, די פראבלעם איז נאר געווען אז ער כדי און וואס ער געטון איז, די ראשונים שטייט אז די ראשונים שטייט אז דאס איז געווען א פלאץ וואס ס'איז געווען אזעלכע פלעצער האבן געהאט די גמרא חזקת הבתים וואס מען פלעגט איין יאר אנזייען די פעלד און לאזן ליידיג די נעקסטע יאר. ס'איז געווען גוט פאר די קרקע. אזוי ווי איז דער מענטש האט, וואס האט ער געטון איז, דא האט א שיינע picture ביי די ארטסקרול משניות, האט ער געטון, ער האט געוואלט קענען די ערשטע יאר איינזייען, ס'האבן מיר דא א' ב' ג' ד' ה' ו', ער האט געוואלט איינזייען אין ב' ד' ו' און די נעקסטע יאר א' ג' ה'. So וואס ער האט געטון איז אז ער האט געמאכט, ער האט געפונה געווען די בלעטער אז זיי זאלן זיך נישט איינבויגן אויף די זייט פון די אנדערע בוים, אזוי האט עס געבויגן אויף די זייט און געבויגן אויף יענע זייט, און אזוי האט ער דא געהאט ליידיג אינגאנצן 16 אמות. ווען נישט דעם וואס די ענפים וואלטן איבערגעבויגן, וואלט ער נישט געהאט די 16 אמות, יא. דאס איז בעצם וואס ער האט געטון. יעצט לאמיר זען אינעווענדיג אין די גמרא. אמר אביי לרב יוסף לא תפלוג ליה דרב נחמן לתנן במתניתין כוותיה. פארוואס תנן, האבן געלערנט אין משנה: כלאים הנוטע את כרמו 16 אמה 16 אמה, מותר להביא זרע לשם, מעג גיין זורע זיין, ווייל די גפנים זענען זיך נישט מצטרף צו הייסן א כרם, יא, ווייל כדי צו הייסן א כרם דארף זיין 2 ו-1 יוצא זנב, כמבואר אין מסכת כלאים פרק ד' משנה ו', און דא הייסט עס נישט קיין שתיים, ס'הייסט אזוי ווי עקסטערע units, יא. שוין, איז אויף דעם זאגט די גמרא, זאגט די משנה ווייטער, אונז האבן עס געפרעגט און שוין געלערנט אינעווענדיג: אמר רבי יהודה מעשה בצלמון, יא, צלמון איז די נאמען פון א פלאץ, זאגט דער רשב"ם, באחד שנטע את כרמו 16 אמה 16 אמה, והופך שער שתי שורות לצד אחד, וזורע את הניר, ער האט זורע געווען די אויסגעאקערטע, די ליידיגע פעלד, און בשנה אחרת הופך את השער למקום הזרע, וואס איז זורע מיינט וואס איז זורע געווען פאריאר, וזרע את הבר, די ליידיגע פעלד, ובא מעשה להם חכמים והתירו, די חכמים האבן מתיר געווען. בקיצור, ער האט געזאגט א סטעמפל, יא. איז בעצם וואס מיינט די גמרא צו זאגן? אז דא זעה איך קלאר אזוי ווי ר' נחמן בשם שמואל, אז לכאורה איך זעה אז די שיעור פון צירוף איז בעצם 16, יא. הגם מ'קען פרעגן א שאלה, ווי זעהסטו דאס? זעהסט נאר פון רבי יהודה, יא, but גאנג קענסט פרעגן א שאלה אז ווער זאגט אפשר די מעשה געווען עס איז געווען 16? אין הכי נמי, בעצם קען זיין ס'איז אמת ווי רבי יהודה רבי יוסף, וואס ביי ארבע ועד שמונה די מעשה שוין כך הוה, עס איז געווען 16, אבער עס זאל געווען שמונה, יא, איז שאלה ווי ווייט עס האט זיך אריינגעבויגן, יא. און אבער anyways, די זאך פון זיך בייגן איז בכלל נישט אזוי פשוט. די תוס' און רשב"ם ביי אונז אין געלערנט אז אויב ס'בייגט זיך איז עס ממעט טאקע פון די ט"ז אמה, ווייל רוב ראשונים לערנען נישט אזוי, מ'איז עפעס, ניין, רוב ראשונים לערנען נישט אזוי, מ'לערנט אז מ'נישט, מ'רעכנט נישט פון די ענפים, מ'רעכנט נישט פון די ענפים, יא, און די ראשונים זענען מסביר, ס'איז נאר די אנדערע הלכה אין מסכת כלאים אז אונטער די ענפים פון די אנדערע מין קען מען נישט איינזייען, so מיט דעם האט ער עס געוואלט אוועקנעמען, ס'איז געווען פראקטישער, אבער בעצם אין די ליידיגע פלאץ האט ער anyways געקענט, האט ער ווייטער געקענט, נאר פארוואס האט ער נישט איינגעזייט סתם אזוי? ווייל דאס איז געווען א פלאץ, האט מען געשמועסט, וואס מ'האט געלאזט איין יאר ליידיג און איינמאל איין יאר איינגעזייט, יא. אבער על כל פנים איז די מעשה איז געקומען, איז דא איז ברענגט די גמרא א ראיה צו די מימרא פון ר' נחמן בשם שמואל, אה, ס'איז שאלה וואס די ראיה בכלל, וואס די ראיה, די ראשונים זאגן עפעס ווערטער אז רבי יהודה וואלט ווען נישט פארציילט פונקטליך מיט די details מיט ט"ז אמה, עס איז משמע אז די שוין עפעס א לשון אז ס'איז משמע געווען פאר זיי אז די פשט איז, כ'ווייס נישט ווי, אבער איז אזוי משמע געווען אז די פשט איז אז יענער טוט די maximum וויפיל ער קען עס בעצם ווען טון, אזא מין זאך. על כל פנים איז ער געקומען, יא, איז ער געקומען, איז על כל פנים אזוי, וויאזוי זאל לערנען, די גמרא זאגט אז לכאורה דא זעט מען אזוי ווי ר' נחמן בשם שמואל, אז אויב איז דא ווייניגער ווי 16 אמה איז ער זיך מצטרף, און נישט ווי לויט רבי יוסף בשם רבי יהודה משמואל איז עס נאר אויב ס'איז 8 אמות איז עס שוין נישט מצטרף. אמר ליה, האט רבי יוסף געזאגט פאר אביי, אנא לא ידענא, איך ווייס נישט די הלכה ווי די משנה, איך ווייס נישט, אלא דא זעט גמרא זאגט נישט דא אז אביי האט אים געזאגט אז דאס איז אמאל געזאגט, יא, את אמרת ניהליה, דאס איז די גמרא סנהדרין, דעם פארשטיי איך נישט רשב"ם. אמר אנא לא ידענא, איך ווייס נישט פון אזא זאך, אלא עובדא הוה בדורא דרעייתא, ס'איז געווען א מעשה אין דורא דרעייתא, אונז האבן מיר נישט קיין קלארקייט וואס איז דאס דורא דרעייתא, רשב"ם זאגט דאס מיינט א עיר של רועים, עפעס א שטאט פון פאסטוכער. יא, אונז האבן שוין געהאט דאס פריער ווער ס'געדענקט אין דף אין דף נ' דף ווי איז דאס? אונז האבן געהאט דף נ"ד עמוד ב', דארט האט רשב"ם געזאגט צוויי פשטים, אדער א עיר שרואין אדער ס'איז א שם מקום, א שם מקום, באט עפעס איז עפעס האט עפעס האט רבי יהודה מיט רבי יוסף געווען עפעס א שטיק צייט דארט, ווייל ס'ווערט דערמאנט, וויפיל מאל? ס'ווערט דערמאנט אין ש"ס ווערט עס דערמאנט. די דירה דערירתא ווערט דערמאנט אין די זעלבע מין סגנון פון די מין שיח פון אביי אהין און צוריק. איין מינוט. יא, די די ווי איז דאס? מינוט. זיי האבן געהאט אין עירובין, געהאט א שאלה אין עירובין, זיי געהאט פריער נאך בבא בתרא, יעצט האבן מיר עטליכע שאלות, איך האב יעצט נישט פארשטאנען מער. על כל פנים, ס'ווערט דערמאנט אז אפאר מאל אין ש"ס די עפעס איז געווען דארט, קען רבי יהודה געהאט א שטיקל ישיבה דארט, א שטיקל איך ווייס נישט פונקטליך, די גמרא האט פריער דעסקרייבט אביסל דארט אין פריער דף נ"ד, אז ס'איז געווען אין אזא טאל איז געווען, ס'איז געווען אויך מענטשן וואס האבן נישט געצאלט קיין טעקסעס, און ארויסגעדרייט, ווייס איך מיין, אזוי פארציילט די גמרא, עפעס אזא שטעטל, אזא אזא שטעטל אינדערויסן אזוי ווי, איז איז דארטן איז געווען א מעשה בדירה דערירתא, אז אתו לקמיה דרבי יהודה, אז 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 מ'איז געקומען פאר רבי יהודה, און מ'האט אים געפרעגט, ס'איז געווען אזא עפעס אזא מין מעשה, ווי איינער פארקויפט פאר זיין חבר דריי ביימער, און און ס'איז נישט געווען קיין מרחק פון אכט אמות, וועסט שוין זען, ס'איז נישט געווען קיין מרחק פון אכט אמות, ואתו לקמיה דרבי יהודה, מ'קומט פאר רבי יהודה, ואמר ליה, רבי יהודה האט געזאגט, זיל הב ליה כמלוא בקר וכליו, גייטס געטס פאר די לוקח די קרקע כמלוא בקר וכליו, זיין כמלוא בקר וכליו מיינט ער זאגן אז געטס אים געטס אים די קרקע און אפילו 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 מאך זיכער אז וואס אז אז ער זאל קענען אריינברענגן די שיעור אז ער קען אריינברענגן זיין בקר צו קענען חורש זיין דאס ולא הוה ידענא כמלוא בקר וכליו כמה, אנפאנג זאגט רבי יוסף איך האב נישט געוואוסט וויפיל די שיעור כמלוא בקר וכליו אז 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 איך זאג אויף וואס אז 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 דאס איז די שיעור, יא, אבער כיוון דשמעתא להא דתנן, ווייל איך האב געהערט וואס מ'האט געלערנט אין די ברייתא אדער משנה פריער, לא יטע אדם אילן סמוך לשדה חברו, א מענטש טאר נישט נוטע זיין קיין בוים לעבן לעבן די פעלד פון זיין חבר, אלא אם כן הרחיק ממנו ארבע אמות, ותנא לה ארבע אמות שאמרו איז פארוואס כדי עבודת הכרם, אז ווען יענער אקערט זאל נישט אריינקומען זיין מחרישה אין מיין פעלד, יא, איז אמינא האב איך געזאגט אויב אזוי שמע מינה מלא בקר וכליו איז ארבע אמות, זעה איך דאך אז וואס? אז אויב אז אויב די שיטה פון רבי יהודה איז אויב ס'איז דא צווישן די ביימער א שיעור פון ארבע אמות און למעלה איז דאך די ביימער זיך מצטרף און די לוקח איז קונה די קרקע. אז דו פרעגסט מיר פון וואו איך האב גענומען די שיעור פון פיר אמות, די שיעור פון פיר אמות יא, באלד מיר זעהן וואו האט ער גענומען די שיעור פון אכט אמות אבער אז ס'גייט פון פיר ביז אכט אבער וואו האט ער גענומען די שיעור פיר אמות איז נישט די מינימום איז אכט אמות יא דאס האב איך גענומען פון די פון די פון ווי האט עס רבי זאגט זאגט ער דא האב איך עס געהערט פון רבי יהודה זייער אינטערעסאנט דא האב איך עס געהערט פון רבי יהודה יא און שאלה איז פארוואס האט ער געזאגט פריער אז רבי יהודה אמר שמואל ווייסט וואס איך מיין אפשר דא איז נישט משמע אז עס געהערט פון שמואל קען זיין עפעס איך ווייס נישט פונקטליך איך האב נישט קיין תירוץ אויף דעם אבער דא האט ער עס געהערט פון רבי יהודה און ממילא איז איז וועגן דעם וועגן דעם האלט איך אזוי יא, און פארשטייט זיך אליינס אז וואס איז דא שטערקער, ווייל ס'איז געווען א עובדא, ס'איז געווען א מעשה, יא, עס ווייסט פון חזל ס'איז א גרויסע חילוק ווען ס'שטייט ווען מ'רעדט אין בית מדרש ווי ווען מ'רעדט א הלכה למעשה, יא, ווי די גמרא זאגט שפעטער אין בבא בתרא, דאס איז איין נקודה, באט איך וויל טענה'ן נאך א נקודה, איך וויל טענה'ן א געוויסע נקודה, רבי יוסף איז נישט אזוי ניחא די זאך אז מ'ברענגט אריין כלאים, רבי יוסף זאגט דאך בעצם. איך דארף שוין קורץ כלאים. איך פארצייל דיר א מעשה וואס מ'האט געפרעגט א ליגעל קוועשאן פון רבי יהודה, רבי יהודה האט עס געענטפערט, רבי יהודה האט נישט צוגעשטעלט גארנישט, רבי יהודה האט גערעדט א שפראך מלוא בקר וכליו, איך בין דאס מסביר אז ס'מיינט על פי המשנה בבא בתרא, איך דארף נישט ארויסגיין, טייטש אזוי, חושן משפט האט גענוג צו פארציילן פון זיך אליינס און צו קענען פושט זיין די שאלה, איך דארף נישט, און איך דארף נישט, איך דארף נישט צוקומען, הלכות שכנים אליינס קען שוין זאגן וואס מען דארף טון, איך דארף נישט צוקומען צו כלאים, ווייל ס'איז נישט אזוי פשוט די זאך פון אריינברענגען כלאים אזוי ווי געשמועסט, דעם מיין איך אז ס'איז א א שטארק אז א ארגומענט איז שוין אביי און רבי יוסף אויף די נושא, יא, ווען אביי לויפט גלייך צו כלאים, יא, ווייל די גמרא זאגט שפעטער ווי רבי יוסף איז אויך משמע. ווי רבי יוסף אין כלאים, אבער רבי יוסף אליינס ווען ער שטעלט אוועק זאגט פאר אביי, זאגט ער אים, קוק, איך איך האב עס ווען מ'האט עס געפרעגט אויף דעם און מ'האט געענטפערט אויף דעם, נישט דו ברענגסט מיר משניות פון כלאים וואס איז בכלל שווער, וויאזוי קען מען אריינברענגען די אנדערע סוגיות? זאגט די גמרא ולא, זאגט די גמרא, וכרבי יוסף מי לא תנן, פרעגט די גמרא סתם אזוי, איך פארשטיי נישט, אביי פרעגט א קשיא אויף רבי יוסף פון די משנה, ווען. לערן ווייטער די משנה, והתנן, אין די משנה שטייט קלאר אז דא איז די תנאים וואס האלטן אזוי ווי ר' יוסף, וואס שטייט אין די סיפא פון די משנה אין כלאים, ר' מאיר ור' שמעון אומרים, הנוטע את כרמו שמונה אמות על שמונה אמות, מותר להביא זרע לשם, ווייל די גפנים האבן זיך נישט מצטרף צו הייסן א כרם, איז דאך ממש אזוי בפירוש ווי די שיטה פון פון ר' יוסף, יא בשם רב יהודה אמר שמואל. זאגט די גמרא ביסט גערעכט, אין הכי נמי, מען קען דאס טאקע, מען קען טאקע דאס טענה'ן, אבער אפילו הכי מעשה עדיף, אפילו טאקע מען טרעפט תנאים וואס האלטן אזוי ווי אים, אבער נאך אלץ, אביי האט געפרעגט רבי יוסף, וויאזוי דינגסט דיך אז למעשה ביי די מעשה פון לשיטה פון תנא קמא שטייט דאך אין די משנה אז מעשה היה בצלמון, יא? עס איז געווען א מעשה בצלמון, זאגט ער, איז ממילא דאס איז מער עדיף, ס'איז משמע אז א כח פון א מעשה האט אזוי געפאסט אויף א actual case, יא? ווי ס'רבי חיים וואלאזשין חוט המשולש, ווילאנג די מעשה איז נישט לפניך, איז דא זאכן וואס דו קענסט נישט זען, יא? so ממילא דאס אז די מעשה עדיף, און אויף דעם האט רבי יוסף צוריק געענטפערט, הער אויס, איך האב וואס מער א מעשה, דו האסט עפעס א מעשה פון די תנאים, איך האב א מעשה פון די אמוראים ממש, יא? אויף, און איך זאג נישט נאר דארט איך האב א מעשה, איך האב עס אין חושן משפט אליינס, איך האב עס נישט אין הלכות, אין צושטעלן פון כלאים, יא? הלכות דא, ממילא אויף דעם האט זיך רבי יוסף געדינגט מיט אביי. דעם זאגט די גמרא אזוי, אז. די בשלמא דרבי יוסף, לויט רבי יוסף, אליבא דרבי שמעון, רבי יוסף וואס גייט אזוי ווי רבי שמעון, איז האבן מיר יעצט געזען א מינוט צוריק רבי מאיר ורבי שמעון, שמעינן ליה מפוזרים, אונז האבן געזען ווי רבי שמעון האט געזאגט זיין שיטה אז ווי ווייט קען עס זיין אפגערוקט אז דעמאלטס הייסט שוין די ביימער זענען שוין מפוזר און מען קען עס נישט הייסן ווי איין פעלד, דהיינו 8 אמות, ושמעינן ליה רצופין, אונז האבן אויך געזען אז ער האלט אויכעט אז ווען ס'איז צו רצוף מיינט ס'איז צו condensed און צוקוועטשט, יא דעמאלטס ווערט עס גערעכנט וואס דעמאלטס האט עס א דין ווי א יער נישט ווי א שדה, ממילא האט ער נישט געקויפט קיין וואלד. איז ווי זאג מיר מפוזרין ווי האט מען געזען הא דאמרן, האט דאך יעצט געזען די סיפא פון די משנה וואס דארט האט מען ווי די שיטה פון ר' מאיר ר' שמעון אז א כרם וואס איז נטוע במרחק 8 אמות איז נישט קיין כרם. רצופין דתנן, אונז האבן אן אנדערע משנה כלאים. כרם הנטוע על פחות מ-4 אמות, א כרם וואס איז אפגערוקט איז נטוע על פחות מ-4 אמות, אינו כרם, דברי רבי שמעון, וחכמים אומרים כרם, חכמים זאגן ס'איז יא א כרם, ורואין את האמצעיין כאילו אינן. okay, דא די שיטה פון חכמים זענען בעצם יסוד המסקנא, וואס זיי טענה'ן א טענה אז זיי טענה'ן, אזוי ווי אין די ראשונים, אז זיי טענה'ן אז וויבאלד בדרך כלל גייט מען, א מענטש וויל דאך נישט, ער ווייסט דאך ער גייט זיך סתם האבן שאדן פון דעם, גייט ער דאך, וואס ער טוט איז, אז מען זייט עס איין זייער צוקוועטשט, און מען זעט וועלכע וואקסן זענען די גוטע, און מען רייסט ארויס די נישט גוטע, יא, און בעצם האבן זיי מחלוקת כאילו, וואס איז די דרך פון מענטשן, אזוי ווי עס איז מבואר אין די ראשונים, אדער מחלוקת ווער איז די אדם הסביר, די reasonable person, וואס אזוי זאל מען אוועקשטעלן די הלכה, איז ממילא האלטן די חכמים אז וואס, אז איך זע די אמצעיין כאילו אינן, יא, אזוי ווי אזא מין זאך, כל העומד לקצור כקציר דמי אין א געוויסע סארט מין וועג, יא. איז אבער ער זאל כאפן א זאך אז מען זאגט רואין את האמצעיין כאילו אינן, יא, איז א fiction, יא, ס'איז נישט קיין אמת'ע זאך, וואס הייסט רואין את האמצעיין כאילו אינן, ס'איז דאך יא דא יעצט, יעצט איז עס יא דא, יא, אבער די תירוץ איז, אונז, איז דאס א אינטערעסאנטע זאך, מען דארף פארשטיין, איך וועל באלד צוריק קומען צו דעם, וואס איז פשט אין די fiction, ס'איז דאך אבער נישט אמת, למעשה יעצט דא כלאים, זאגסטו מיר אין קאפ, זאגסט מיר אז, זאגסט מיר אז, זאגסט מיר אז, למעשה איז דאך נישט קיין כלאים יעצט, ס'איז נישט קיין פעלד, ס'איז א יער, יא, וואס זאגסטו מיר יעצט, אבער ווייל מען גייט עס אראפנעמען, ס'איז עפעס אזא מין, די גאנצע כל העומד לקצור כקציר דמי, אדער בכלל רואין, יא, די עצם ווערטער פון רואין, איז ממש רואין מיינט אז מען קוקט עס אזוי אן, אבער וואס איז פשט דערפון, באלד זען. על כל פנים זאגט די גמרא, בסדר, באלד זען. אויף דעם זאגט די גמרא, בקיצור, איז למאי, מען קומט אזוי, רבי יוסף איז גע cover ט, יא, אלא רב נחמן אליבא דרבנן, מפוזרין שמעינן ליה. מפוזרין האבן מיר געזען אין די רישא פון די משנה וואס מ'האט פריער געברענגט אז 16 אמה, יא, איז זיך נישט מצטרף. רצופין מי שמעינן ליה, האט מען ערגעץ געזען די שיטה פון די חכמים לגבי די שיעור פון רצופין, אז דו זאגסט אז וואס אז דארף זיין לכל הפחות 8 אמות, יא, ווי זעסטו דאס? איז אויף דעם זאגט די גמרא אין הכי נמי, איך האב נישט קיין מקור, נאר וואס דען, ר' נחמן האט אזוי פארשטאנען מסברה, פארוואס? מדר' שמעון פלגא רבנן פלגא, פון ר' שמעון האט ער געדרש'ט אויף די רבנן, אזוי ווי לויט ר' שמעון אז די שיעור פון די מרחק איז וואס? איז 8 אמות, איז די האלב פון דעם 4 אמות, איז די מינימום, יא, פון די maximum די מינימום, זעלבע זאך מאכט ער אויך אויף זיך די אנאלאגיע אז לויט די חכמים וואס איז 16 איז די maximum איז די מינימום איז 8. אזוי זאגט די גמרא, טאקע וועגן דעם ווייל ס'איז געבויט אויף סברה, איז רב רבא טאקע האט נישט agreed צו די סברה, זאגט מהיכי תיתי, האט רבא געזאגט, הלכתא, און איז זייער אינטערעסאנט די אלע מיני סברות, די סברות, נאכאמאל. וואס איז די nature פון די זאכן, אויף וואס איז עס געבויט, ס'איז געבויט אויף דעם אז לכאורה די הסבר וואס איז צו גרויס מיינט אז ס'פעלט נישט אויס פאר די יניקה, ס'איז סתם סתם פארשפרייט. די שיעור מיינט דאס איז די שיעור וואס פאר די יניקה פאר די קראפט פון די ביימער, זעט חזל אז זיי פארשטייען די ס'ווערט אויסגענוצט די קראפט, so וואס הייסט מ'קען עפעס גיין מיט אזעלכע אזעלכע מין אזעלכע מיט פאר אים איז חצי אים חצי ס'שטימט אויך מיט דאס אז געטשעקט צו די science ס'שטימט אבער עס איז נישט די היינטיגע science יא איז על כל פנים. אויף דעם זאגט די גמרא אמר רבא האט רבא געזאגט הלכתא אבער דרך אגב די אמאליגע די אמאליגע וועלט האט האט אזוי האט אזוי גערעדט וועגן botanical זאכן אויך אזוי אויך האט גענומען די אזא מין פילאזאפישע לאגישע מיני כללים און מחיל געווען אן עס אויסטעסטן יא אבער ס'איז נישט גארנישט אנדערש אמר רבא האט רבא געזאגט הלכתא די הלכה איז מארבע אמות ועד 16 אמות בקיצור רבא בעצם. מיט די נקודה האלט ער אז ס'גייט ביז 16 אמות אזוי די חכמים אין די משנה, אבער מיט די חלק אויף ארבע זאגט ער זעה איך נישט אויף וואס אז רב ש אז דא א מחלוקת צווישן די חכמים און ר' שמעון, און מיט די חלק קען מען זאגן אז יעדער גייט ווי ר' שמעון אויף וואס ער מאכט נישט די חשבון אזוי ווי לויט ר' שמעון איז עס מחצה פון זיין מאקסימום דארף אויך זיין מחצה, ממילא גייט ער ווי די שיטה. די גמרא תניא כתב דרבא למעשה קוקט אויף אביי אזוי ווי רבא, כמה יהיו מקורבין ארבע אמות וכמה יהיו מרוחקין שש כמה יהיו מקורבין ארבע אמות כמה מרוחקין 16 איז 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 הרי זה קנה קרקע, יעצט יעצט גייט שוין די משנה יעצט די ברייתא א וויכטיגע נקודה, אביסל מער קלארער ווי די משנה, דארט ווי מ'זאגט אויף אז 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 ס'איז נאך אין די שיעור פון פון די רשב"ם שטעלט זיך אביסל, ס'הייסט 16 אמות, זאגט די רשב"ם ס'מיינט זאגן עד ולא עד בכלל, זאגט די רשב"ם, ער קוועטשט אריין, מ'דארף זאגן עד ולא עד בכלל, כמה יהיו מרוחקין מיינט ביז 16 אמות, אבער נישט 16 אמות, האט מען שוין געזען פריער אין די משנה כלאים אז 16 אמות זינדערט עס שוין אפ, יא, זאגט די רשב"ם, איז הרי זה קנה קרקע, איז ער קונה די קרקע, תוס' זאגט עפעס א אנדערע תירוץ, תוס' וויל זאגן אז ס'איז א חילוק, די אמות פון די כלאים זענען אמות וואס זענען, ס'דא די חזל דא אמות זענען שוחקות און אמות זענען וואס הייסט ניין ווי הייסט עס? הצבות יא, איז ביי די אמה פון כלאים זענען אמה פון זענען אמה פון זענען שוחקות אז מ'גייט לחומרא ביי כלאים, ממילא איז עס מקביל די זעלבע ווי 16 אמות יא, ביי מקח וממכר, על כל פנים איז הרי זה קנה קרקע ואת האילנות האט ער קונה געווען די קרקע פון אונטער די ביימער, ואת האילנות, דא לייגט מען נאך א זאך צו וואס האבן נישט געהאט פריער, אז נישט נאר די קרקע איז ער קונה, ער איז אויך קונה די קליינע, די ביימער איז ער קונה, די ביימער, וועלכע ביימער, קליינע ביימער, גרויסע ביימער, יא, פארוואס מאכט עס נישט קיין הפסק, דאס איז אביסל תלוי אין די סוגיות, אבער רשב"ם משמע רעדט פון קליינע ביימער, מיר זעהן וויפיל מ'וועט באלד אויסרעדן אנדערע זאכן, על כל פנים איז. איז ער די קונה געווען די קרקע ואת האילנות שביניהן, לפיכך און וועגן דעם האט די קונה געווען די קרקע, איז יבש האילן או נקצץ יש לו קרקע, האט ער קרקע צו קענען גיין נוטע זיין אנדערע זאך במקומו, אבער טאמער ס'איז פחות מכאן, אדער יתר על כן, אדער שלקחן בזה אחר זה, אבער דעמאלטס הייסט נישט אז ער ווערט געקויפט א פעלד, נאר ער קויפט אזוי יעדע זאך עקסטער, עקסטערע units, הרי זה לא קנה לא את הקרקע ולא את האילנות שביניהן, לפיכך יבש האילן או נקצץ או נקצץ אינו קרקע. יעצט זאגט די גמרא. יעדער איינער בעט זיך א whip ארויס א ברייתא וואס רבא אליין ווייסט נישט וואס און יעדער האט א ברייתא לויט זיין ווי ליגן די אלע ברייתות. רבא און אביי ווייסן שוין די ברייתות דאס איז שוין די גמרא האט דאך געשריבן אסאך שפעטער ס'איז אנגעקומען אסאך מער information. דריי אנדערע ברייתות איינס הייסט 16 16 אכט אכט פיר. קיין ברייתא אנדערע זענען משניות אלע אנדערע זענען משניות. אלע אנדערע זענען משניות אין כלאים די איינציגסטע זאך איז ברייתא דא. על כל פנים זאגט די גמרא תניא איז די גמרא ברענגט זאגט די גמרא אזוי בעי רבי ירמי' יעצט די אלעמען באקאנטע רבי ירמי' ס'קומט אן צו זאכן וואס זענען מעסטן אייביג איז ער הייבט אן צו פרעגן די קשיות אסאך מאל מיינט ער צו פרעגן די קשיות ווייל ער וויל טאקע וויסן אסאך מאל וויל ער סתם challenge ן שוין געזען אין שס איז קומט רבי ירמי' רבי ירמי' איז אויך פון די בית מדרש רבי ירמי' איז אויך האט אויך א שייכות א שטארקע שייכות מיט די בית מדרש פון רבי יוסף מיט דורך טוהן די מימרות פון רב און שמואל, מ'קען ברענגען דעם אויך אסאך מימרות אין שס. בעי רבי ירמי' כשהוא מודד, רבי ירמי' איז פון ארץ ישראל, אבער אונז ווייסן ס'איז געווען א גרויסע connection אין ארץ ישראל מיט חוץ לארץ. בעי רבי ירמי' כשהוא מודד, ווען מ'איז מודד די ארבע אמות אדער די 16 אמות צווישן די ביימער האט יעדער זעהט יעדע שיטה, ממקום קצר הוא מודד, מען איז מודד פון די מער קערצערע פלאץ, דאס איז מער אויבן, דארט איז מער שמאל, אדער ממקום רחב הוא מודד, אונטן צו די קרקע, יא, ווי הייבט מען אן צו מעסטן, יא, פון אויבן אדער פון אונטן, יא. יא מיט די ענפים? ניין די point. רעדט אפילו נישט פון די ענפים רעדט מען נישט, דאס איז געווען די קשיא שוין פרעגן, דא רעדט מען, דא איז משמע די ענפים זיכער מען נישט מודד, איז דאס אביסל שווער מיט די רשב"ם פריער, דעם האב איך געזאגט, אבער רשב"ם מיינט א חומרא מיוחדת אין כלאים. אבער נישט ביים תוס', אבער דא רעדט מען ווען מ'גייט מקח און ממכר, יא, די שאלה איז ווי מען בודק, יא, מען בודק, מען רעדט דא שאלה, צוריק מען, זיך צוריק דא חושן משפט, יא, דאס שאלה, יא, ווי מען בודק, און איז אויף דאס זאגט די גמרא פון די stem, פון די שרשים, שרשים ווייסט דאך נישט די stem וואס קומט ארויס, יא, אמר רבי גביהה מבי כותל, האט ער געזאגט לרב אשי תא שמע, יעצט basically רבי ירמי' האט געקלערט די שאלה. און עס שטייט נישט ווי אזוי פושט געווען, אין די גמרא שפעטער, אפאר דורות שפעטער, עס איז שוין מיט די עורכי הש"ס, יא רב אשי, איז דארטן זאגט ער תא שמע, ער וויל עס פושט זיין פון ווי? ווייטער, עס האבן א שאלה אין חושן משפט, און ער גייט עס גיין פושט זיין פון כלאים, אזוי ווי מ'האט געזען אביי האט פריער געטון, יא, אזוי האט מען פריער גערעדט, אבער דא זעסטו ווייטער די זאך פון גיין פושט זיין פון כלאים. אמר רב גביהא בר כסא לרב אשי תא שמע, תניא מ'לערנט די משנה אין כלאים, הרחובה שבגפן, אינו מודד אלא מעיקר השני. דא די כמה פשטים ראשונים וואס ס'מיינט, און מ'גייט מיט רשב"ם'ס פשט, רשב"ם'ס פשט לערנט אז וואס האט מען געמאכט דא א הרכבה פון א יונגע גפן מיט א עלטערע גפן, איז אויב ער וויל מודד זיין 4 אמות צווישן אים און אנדערע גפנים, זיי הייסן א כרם, זיי הייסן א כרם, איז זיי האבן פריער געשמועסט זיי זענען אזא ווי א סגל זיי הייסן א כרם, איז מען נאר מודד מן העיקר השני, רשב"ם לערנט אז ס'מיינט צו זאגן איז אז א דריטע צד, נישט פון אויבן, נישט פון אונטן, נאר פון אינמיטן. אזוי לערנט דער רשב"ם. ס'דא נאך פשטים אין די ראשונים, okay, ס'דא נאך פשטים אין די ראשונים, אפשר זעהן באלד. גמרא, שוין. זאגט די גמרא, בעי רבי ירמי', מכר לו שלושה בעדי אילן מהו. רשב"ם זאגט צוויי פשטים, רשב"ם זאגט אז דא אזעלכע וואס האבן געוואלט מציע זיין אז די, אזוי שטייט רבינו גרשום, האט ער פארקויפט דריי בלעטער פון דריי עקסטערע ביימער, ער האט פארקויפט א בלעטל פון יעדע בוים, און איבעריג האט ער איבערגעלאזט צו זיך, צו דעמאלטס באקומט ער אויך קרקע, און רשב"ם זאגט עס מאכט נישט קיין sense, ווייל אוודאי אויב ער האט איבערגעלאזט צו זיך רוב בלעטער האט ער איבערגעלאזט זיך די קרקע אויך, איך מיין וואס איז נישטא קיין נידון אז יענער זאל באקומען קרקע אפילו די דריי ביימער קען הייסן א שדה, אבער עס מאכט נישט קיין sense, ער האט דאך איבערגעלאזט צו זיך אפילו פון די בלעטער פון די בוים, מילא דער רשב"ם זאגט אנדערש, רשב"ם זאגט אזוי, א מענטש האט געקויפט פון זיין חבר איין בוים וואס האט בעצם די בעצם געקויפט איין בוים וואס האט בעצם דריי branches וואס האבן זיך ארויסגעשטעקט, וואס שפעטער האט די קאר איז געווען מסקת סרטון, ס'האבן געהאט נעכטן די גמרא, די חשש וואס קען געשען, און היינט זעען אויס ווי אלע דריי ביימער אזוי ווי דריי עקסטערע ביימער, יא, אבער בעצם קומען זיי פון איין ענף, יא, איז די שאלה איז צו דעמאלטס באקומט ער קרקע צו נישט. צו גייט מען נאך די עיקר אילן, יא, וואס איז איינס, ממילא אויב אזוי איז באקומט ער נישט קיין קרקע, יא, צו דא, מען רעדט דא אז ער האט עס פארקויפט שוין נאכדעם וואס איז געשען דאס, יא, די שאלה צו מיר קוקן אזוי ווי דריי ביימער צו איין בוים. אמר ליה רב גביהא בר כסא, נעכטן וואס די ראשונים נעמען אן אז ס'איז קלאר אז ס'ווערט אנגעקוקט ווי דריי ביימער, וואס די ראשונים, וועלכע די ראשונים האבן געזאגט אז וואס איז די פראבלעם, זאל מען גיין, זאל מען גיין, וואס איז די חשש, זאל מען גיין אויפגראבן, זאל זיך גארנישט אויפטון, פון ווי נעמען זיי עס? פון די מסקנא פון די גמרא, לויט ווי זיי לערנען פשט אין די גמרא, תא שמע, זאגט די גמרא, אמר רב גביהא תא שמע, ווי בין איך דא? האט רב גביהא געזאגט ביים בר כסא תא שמע, רב אשי ווייטער זעט אויס אזוי ווי איך זאג, רבי ירמי' געפרעגט כמה שאלות, און מ'האט עס נישט פושט געווען, און שפעטער די סוף תקופה פון די עורכי הש"ס זענען פושט די שאלות, און ווייטער זיי נעמען ארויס ווייטער, אבער איך זאג קען זיין רבי ירמי' האט עס נישט געוואלט פושט זיין, ווייל ער האט נישט געוואלט ברענגען כלאים, ווי ברענגסטו מיר כלאים, אזוי ווי רבי יוסף וויל נישט פושט, דא וויל איך try ען צו מסביר זיין, וועגן דעם האט רבי ירמי' נישט פושט געווען די אלע שאלות, ווייל איבעראל וואס איז פושט יעצט פון כלאים. און אזוי ווי רבי יוסף האט געשמועסט וויל נישט פושט זיין פון כלאים, יא, וויל נישט קומען פון כלאים, אביי וויל, יא, עס קען זיין אויך, איך מיין דא איז די ויכוח, אזוי ווי אביי די ויכוח רבי יוסף און אביי, און יעצט די ויכוח רבי ירמי' מיט רבי ספענדישער רב אשי. ניין, זיי האבן די זעלבע תקופה. רב אשי אסאך שפעטער. אמר רב גביהא בתר רב אשי, תא שמע, תנן צו די משנה אין כלאים, ווייטער מחי' פון כלאים, המבריך שלושה גפנים, איינער איז מבריך דריי גפנים, יא, ועיקריהן נראין, רבי אלעזר ברבי צדוק אומר יש ביניהן 4 עד 8 אמות מצטרפין לאו אין מצטרפין, זעט מען דאך אויס אז אפילו זיי זענען אין די עיקר זענען זיי בעצם נאר דריי גפנים, מען מאכט הברחה, ווייסט ווי מען מאכט הברחה, מען נעמט מען האט דריי ביימער און מען נעמט אזוי ווי מען נעמט אזוי ווי מען נעמט אזוי ווי איין עץ, מען בייגט עס איין אין די קרקע, און נאכדעם וואס עס ווערט גוט נשרש געבט מען עס א שנייד אפ, אזוי האסטו יעצט דריי ביימער, יא, איז אויף דעם שטייט וואס אז איז בעצם, זאג, איז בעצם, ס'באקומט, בעצם קומט עס פון איין שורש, נאך אלץ הייסט עס ווי דריי ביימער, מיין זעלבע זאך מוז פושט זיין ביי אונזער שאלה אויך אזוי, אז ס'הייסט טאקע אזוי זאגן די ראשונים אזוי ווערט עס טאקע, ווערט טאקע גע'פסק'נט. בעי רב פפא, די פפא קריגט א שאלה, מכר לו שניים בתוך שדהו, פפא איז א תלמיד פון רבא, okay? בעי רב פפא, פפא קריגט א שאלה, מכר לו שניים, פארקויפט צוויי ביימער בתוך שדהו ואחד על המיצר מהו. פשט איז אז וואס? אז איינס איז אזא מיצר, צום געשמועס די מיצר ווערט אויך גענוצט אזוי ווי אפצוטיילן, אבער די מיצר איז אזוי ווי א אייגענע שטח אביסל, אזוי ווי אסאך מאל איז אפילו העכער אביסל, יא, אסאך מאל איז אביסל נידריגער, יא, so ער האט פארקויפט צוויי ביימער אין זיין פעלד און איינער אויף זיין מיצר, מהו. צו זענען זיי מצטרף צו ווערן גערעכנט אלס שדה אילן, אדער קען מען זאגן אז די אילן העומד על הגבול, הייסט דאס אליינס אפילו ס'איז ווייניגער ווי די שיעור פון ט"ז אדער 8 אמות, אבער ס'שטייט אויפן גבול separate עס פאר זיך אז איך קען נישט אנקוקן ווי איין שדה, חוץ די מיצר איז אזוי ווי אייגענע רשות אביסל, ווי אזוי מ'האט געהאט פריער אין די גמרא ח' הבתים. שוין. נאכדעם קלערט די גמרא א שאלה. דער רשב"ם איז מסביר די שאלה פון גמרא אם תמצא לומר, רשב"ם איז אפילו גורס אזוי אין די גמרא, אם תמצא לומר זאגן ער האט קונה געווען און ס'ווערט נישט separated, וואס טוט זיך שניים בתוך שלו ואחד בתוך של חברו? ער פארקויפט אים, ס'איז אין די שיעור פון ט"ז אדער שמונה אמות, צוויי געפינט זיך אין זיין פעלד און איינס געפינט זיך אין זיין חבר'ס פעלד, און ער האט א זכות אין זיין חבר'ס פעלד האט ער די זכות אין די בוים. די שאלה איז מאי, צו זאגט מען אז יעצט האט זיך מצטרף, יא, אדער וויבאלד ס'זענען צוויי פעלדער איז איז קען זיך נישט מצטרף זיין, תיקו, די גמרא בלייבט א בור דאיפשיטא, זאגט די גמרא, בעי רב אשי, רב אשי האט געהאט א שאלה, בור מאי שתפסיק, יעצט האט מען רב אשי'ס שאלות, יא, דא האט מען רב אשי'ס שאלות, בור מאי שתפסיק, אמת המים מאי שתפסיק, רשות הרבים מאי, יא, בקיצור די שאלה דא א גאנצע צייט כסדר זאכן וואס וואס אפשר separate עס און ס'לאזט עס נישט הייסן אפילו ווען ס'איז דא די שיעורים יא, separate עס לאזט עס נישט הייסן, אנגעהויבן די שאלה איז געווען בור, נאכדעם געגאנגען די שאלה אמת המים, און די דריטע שאלה איז געווען רשות הרבים, און בעצם קלערט די שאלה, און לפי עניות דעתי וואלט איך ווייטער געגאנגען וואס איך האב פריער גערעדט, אז אז איך וויל ענק פרעגן אזא שאלה, קוק די שאלות אין די גמרא, בור, אמת המים, רשות הרבים מוטשעט זיך תוס' זאגט ס'מיינט נישט רוחב ט"ז, ווייל נארמאל רשות הרבים איז רוחב ט"ז, איז דאך הייבט זיך נישט אן די שאלה. סאו תוס' מיינט ס'איז נישט ממש רשות הרבים, אבער מענטשן דרייען זיך דארט, יא, נאך מער, מהרש"א מסביר. אויב מענטשן דרייען, אויב דאס די גאנצע, איז וואס איז שייך צו זאגן אז ער געבט אים אוועק די קרקע פון רשות הרבים? ס'קען דאך אוודאי נישט מיינען אז ס'איז נארמאל רשות הרבים פון ט"ז אמה. יא? איז וואס? דרך, איז דא א דרך, ס'איז נישט ממש רשות הרבים. על כל פנים, אבער איך וויל זאגן מיט דייקא נישט די גירסא דרך. און אזוי ביסט גערעכט. בעצם דארף די גירסא ווען זיין דרך. איך וויל זאגן דייקא נישט, שוין מסביר פארוואס. און דא וויל איך זאגן א זאך וואס איך מיין ס'איז א דבר נפלא מאוד. אז די גמרא זאגט אזוי, קלערט א שאלה פון בור. מען קלערט א שאלה פון אמת המים, יא, און רשות הרבים. דאן קלערט מען נאך א שאלה, ריכבא דדיקלא, ריכבא דדיקלא מיינט אז דו האסט אזא גאנצע שורה פון טייטל ביימער וואס דו האסט די שיעור, יא, יעצט א גאנץ גאנץ שאלה אין די ראשונים, so די טייטל ביימער נעמען אוועק פון די שיעור, אויב ס'נעמט אוועק פון די שיעור איז דאך תיפוק ליה אז דעם, זאגן די ראשונים אפשר רעדט מען אז ס'נעמט נישט אוועק פון די שיעור. און נאך די שאלה איז נאך אלץ צו דאס שאפט א געוויסע barrier, א געוויסע מחיצה פאר דעם אזוי ווי כאילו, מאי, און די גמרא זאגט אויף דעם תיקו, okay? און אזוי, יעצט האב איך נאך א שאלה, זייער אינטערעסאנטע זאך, די ערשטע, זיך פיר שאלות, יא, בור, מים, רשות הרבים, ריכבא דדיקלא. און זעסט א חילוק פון די פיר שאלות? בור, אמת המים, רשות הרבים, ניין, בור און אמת המים, רשות הרבים איז לשון קודש, ריכבא דדיקלא איז אראמיש, יא? וואס איז פשט דערפון? וואס איז פשט? איך מיין, בכלל, וואס איז פשט פון די זאך? פארוואס רעדט ער דא לשון קודש און דא רעדט ער אראמיש? זאל ער רעדן אייביג די זעלבע שפראך, וואס וואס רעדט ער דא אנדערע שפראך, יא? און לפי עניות דעתי איז דא א רמז, און כ'האלט ס'איז קלאר אמת, אז רב אשי איז זיך מתלבט, אזוי ווי אונז פריער געשמועסט, דא איז דא א debate, צו קען מען ברענגען אנדערע סוגיות, זאל מען ברענגען די אנדערע סוגיות, נישט ברענגען די אנדערע סוגיות האבן מיר געזען, יא? איז רב אשי בעצם וויל allude ן צו א געוויסע סוגיא, וועלכע סוגיא? ס'איז קלאר, איך האב נישט קיין ספק, די משנה אין פרק ב', פאה, משנה, ואלו מפסיקין לפאה, דארט איז א ביר, מיין איך מסתפק דא מיינט עס בור, אפשר מיינט עס טאקע ביר, ביר, אמת המים, ורשות הרבים, און ס'איז קלאר ברור כשמש אז רב אשי מיינט נוצט לשון קודש ווייל ער נוצט די לשון המשנה, ער מיינט צו זאגן די משנה איז אין debate צו מ'קען אריינברענגען די משנה צו נישט, ווייל דא אזוי ווי דא האט מען אריינגעברענגט כלאים אפשר קען מען אויך אריינברענגען פאה, וואס א חילוק? אויב אויב מ'האט אריינגעברענגט כלאים קען מען דאך אריינברענגען פאה אויך, ווען מ'דן ס'הייסט איין פעלד דארט איז אויך די שאלה צו ס'הייסט איין פעלד צו צוויי פעלדער לגבי מ'דארף דאך געבן בקצה שדך פאה, און איך מיין ס'איז נפלא מאוד אז ער כאפט עס אן, יא. און יעצט האט ער די שאלה, ריכבא דדיקלא רעדט שוין זיין אייגענע שפראך אין אראמיש, דער זעהט שוין א שאלה וואס איז געווען מער אין בבל, האסט א שורה פון דקלים, האסט א חשיבות, ס'איז מפסיק נישט מפסיק, איז דאך דא קאמפ אין די ראשונים, איך רעד יעצט אין די ברייטערע picture, איז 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 איך מיין איך מיין אז ס'איז קודם כל מיישב די שאלה, און בכלל בכלל איך וויל ארויסברענגען א נקודה, וועגן דעם שטייט רשות הרבים, דעם שטייט נישט דרך, ווייל אסאך מאל ווער ס'ווייסט, אין research איז דא אסאך מאל א זאך, אסאך מאל ווען מ'ברענגט אריבער פון א אנדערע סוגיא, אסאך מאל איז איז די די הצלחה איז נישט עד הסוף. די ב"ח זאגט טאקע דרך. יא יא איך זאג, איך זאג, די ב"ח זאגט טאקע, זאג, אסאך מאל ווען מען איז מעתיק פון אנדערע סוגיא, איז מען האט א סיבה וואס מען וויל מעתיק זיין, זאל מען זיך פושט זיין די שאלה, אבער די אסאך מאל איז נישט successful 100%, ווייל דארטן איז אביסל אנדערש, יא, ווייל דארט איז נישט, דארט איז נישט קיין שאלה לגבי קנין, דארט קען זיין רשות הרבים, so אבער מען וויל נאך אלץ נוצן די לשון ווייל ער וויל allude ן צו די פלאץ, so דער ב"ח איז גערעכט אז די למעשה איז עס דרך, אבער אבער ער מיינט די דרך, אבער ער רופט עס רשות הרבים ווייל ער וויל allude ן פון ווי ער קומט, ער קומט פון די משניות אין פאה, אין פרק ב' משנה א', איך מיין ס'איז, יא, איך מיין אז ס'איז, יא, יא, זייער גוט, יא, ווייל ווייל איך זאג עס איז א debatable זאך אין די גאנצע סוגיא, האבן מיר געזען, ס'איז שוין רבי יוסף און אביי. צווישן רבי ירמי' מיט מיט גביהא צו מען קען פושט זיין בכלל פון זרעים, יא, אבער basically ווען מען וויל קוקן אויף די גאנצע אויף די גאנצע אז מען וויל קוקן מיט א געוויסע מען וויל קוקן מיט א געוויסע בליק באלד וועט מען מער מסביר די סוגיא, זאג ענק נאר ממש ראשית הדברים, but איך זאג נאר אין א געוויסע וועג קענסטו יעצט גיין אינדערויסן פון די סוגיא, try ביסטו גיין אינדערויסן פון די סוגיא, וואס איך זאג דיר מען טוט עס נישט עולם ישיבות און מען דארף זיך צוגעוואוינען צו דעם ווייל נישט ס'איז א אנדערע דרך הלימוד, גיי אינדערויסן, גיי אינדערויסן פון די סוגיא און קוק עס אן, מען האט דא שאלות בנוגע חושן משפט, און ווי מען האט דא כלאים, און יעצט האט מען פאה, יא, וואס מען ברענגט ארויף אויפן טיש, און ס'איז אביסל, און דאס דארף מען טראכטן, וואס איז די פשט דערפון, יא, איך פיל אז ס'איז דא א debate אין די סוגיא אליינס, אין די גאנצע סוגיא, אויף די צוויי צדדים, און דאס מיינט די סוגיא דא. Okay, לאמיר צוהערן די גמרא, בעא מיניה הלל מרבי. הלל האט געפרעגט א שאלה פון רבי, דא איז דא א שאלה ווער די הלל איז, הלל פרעגט דא שאלות, יא, אבער ווער איז די הלל דא, יא? ווער איז הלל וואס פרעגט פון רבי, יא? למעלה, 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 נארמאלערהייט ווייסט מען דאך אז מען זאגט רבי, ווער איז רבי? רבינו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, יא? איז, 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 די שאלה איז, סעקונדע, סעקונדע. יא, איז דער רבינו גרשון זאגט שוין, לא הלל הזקן היה, ווייל ער איז דאך געווען שנים רבות קודם רבי, ער איז דאך געווען בזמן בית שני, רבי איז געווען סוף התנאים, רבי איז געווען א רבי איז הלל הזקן קודם כל נישט פרעגט קיין שאלות, אונז ווייסן נאך מער פון דעם, אונז ווייסן אז אין די גמרא איז רבי מיוחס צו הלל הזקן, יא, זאגט די גמרא אביסל אינטערעסאנט ווייל. דער גמרא איז מייחס רבי איז א זון פון רבי שמעון גמליאל, און הגם אין די לשונות פון די תוספתא משניות אסאך מאל רעדט ער צו אים און עס ווערט געברענגט זיינע ווערטער פאר דעם, דאס איז די שאלה, אבער על כל פנים רבי איז הייסט איז אזוי ווי די זעכצן פון די זעקסטע דור געדענק נישט פון הלל הזקן יא פון הלל הזקן יא איז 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 די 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 יעבץ זאגט אז אפשר איז געווען די די אור אייניקל פון רבי יהודה נשיאה די זון פון זיין די בן רבי גמליאל בנו של רבי אבער די אייניקל. און ער איז געווען סוף די שושלת פון רבי גמליאל, פון די שושלת, און דאס איז א טעות, אסאך מענטשן זאגן ער האט געמאכט די לוח, נישט געמאכט די לוח, האט געמאכט הלל השלישי, עס איז א טעות, אסאך מאל זאגט מען הלל השני, עס איז נישט הלל השני, הלל השני איז די אייניקל פון רבי, רבי יהודה הנשיא, ער ווערט דערמאנט, און ער ווערט דערמאנט אין נאך פלעצער אין שס, די הלל פון די לוח איז דא איין פלאץ אין גמרא אין פסחים וואס די יעבץ זאל מציע זיין אז דאס איז הלל פון די לוח, יא דאס איז רשום ביי מיר די גמרא אין פסחים. די יעבץ זאגט עס אויף. וואס איז די הלל הקטן? מען וועט שוין ווייזן דערמיט, נא? איז ראוי שתשאל עליו שכינה און די גאנצע מעשה? ניין דאס איז די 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 הלל וואס שטייט נארמאל אין שס איז אדער הלל הזקן אדער די הלל וואס איך שמועס יעצט די אייניקל פון רבי יהודה הנשיא יא וואס איז געווען די ערשטע דור פון אמוראים ממילא עס מאכט sense ער האט גערעדט צו זיין זיידע און איין פלאץ אין פסחים ווערט דערמאנט הלל דארט זאגט די יעבץ צו משער זיין הגהות אז ס'מיינט הלל נשיאה, אבער אסאך זענען גורס דארט רב הלל, כ'מיין ס'איז בכלל נישט זיכער אז ס'איז בכלל נישט זיכער אז אז ער ווערט בכלל mentioned אין די גמרא, ס'איז געווען איינער וואס האט געמאכט די לוח, ס'איז נאר געמאכט די הלל הלל השלישי נישט הלל השני, מען רופט אים הלל השני ס'איז א mistake, ס'איז דא דא א הלל in between יא, די הלל, על כל פנים איז דאס איז די הלל יא, על כל פנים די פסקי רי"ד איז גורס בעא מיניה רב הלל מרבא. דא קען שוין יא זיין אפשר ס'איז דער אפשר איז דער יא אזוי איז ער גורס דארף check ן אבער אזוי איז אויך גורס איבער צו גייזיג חבר אבער זאגט די גמרא אזוי בעא מיניה הלל מרבי עלל ארז ביניהם אויב ס'האט געוואקסן א ארז צווישן די ביימער וואס איז געקויפט מהו צו די ארז איז מפסיק צו נישט זאגט די גמרא עלה וואס הייסט עלה אז עס איז ארויף געגאנגען נאך וואס ער קויפט די ביימער פארשטייט זיך ברשותא דידיה נפיק וואס איך האב געקויפט די בוים שפעטער וואקסט ארויס א ארז האקט עס עפעס אפ כ'האב דאך קונה געווען שנוי שלום האב איך קונה געווען קרקע אלא היה ארז ביניהם מהו אמר ליה קנה וקנה ס'הייסט נישט קיין הפסק זאגט די גמרא כיצד הן עומדים יעצט זאגט די גמרא די וויאזוי דארף זיין די צורה פון די נטיעה פון די דריי ביימער סאו שמועס יעצט וועלכע שטח ס'טאר נישט זיין אפגערוקט אזא שטח אבער כיצד הן עומדים רב אמר כשורה. אזוי איינס אויפן צווייטן, שמואל אמר כחצובה, חצובה מיינט אזוי ווי א קנקן, אזוי ווי א סגול, okay? אזוי ווי א קנקן האט צוויי, האט דריי פיס, יא? איין פיס איז כנגד אבא של מיינע שתיים, יא? מאן דאמר כשורה איז כל שכן כחצובה. רב זאגט איינס די משנה כשורה איז כל שכן כחצובה, מאן דאמר כחצובה אבל כשורה לא, פארוואס? ווייל מאי טעמא שני מסדרי בינייתייהו. טייטש די גמרא טענה'ט יעצט א זייער אינטערעסאנטע סברה, זייער אינטערעסאנטע סברה, וואס האט צוטון וואס כ'האב געשמועסט א גאנצע צייט. די גמרא זאגט יעצט א מחלוקת רב און שמואל, לאמיר נישט פארגעסן, רב און שמואל וואס האבן אנגעהויבן גערעדט פון די מימרות פון שם שמואל יא, רב און שמואל, און די גמרא זאגט דארט אז איינער האלט אז וואס? אז כשירה אינה כחציבה, דער וואס האלט כשירה איז כל שכן כחציבה, דער וואס האלט כחציבה קען זיין נאר ווען מ'פארקויפט כחציבה, דעמאלטס זאג איך ער פארקויפט אים די קרקע, פארוואס? ווייל ס'איז זייער נישט פראקטיש, ס'איז נישט נוח זאגט רבינו גרשון צו גיין איינזייען אינמיטן יענעמ'ס סגל, ווען ס'איז דא שורות, וואס איז די גרויסע זאך? צווישן די שורות פון יענעם, יא, צווישן, אבער ממילא וואס זעט מען פון דעם? איז אין א געוויסע מין וועג, אין א געוויסע מין וועג, איז דא דאס איז מחלוקת, יא? איינער מאן דאמר האלט אז וואס? אז כשירה אינה כחציבה, יא? שוין. זאגט די גמרא מתקיף לה למאן דאמר כחציבה, אבער איך וויל נאר זאגן, ביז יעצט, ביז יעצט איז געווען ריינע שאלות מ'האט צוגעשטעלט צו כלאים צו אנדערע פלעצער, וואס דאס איז געווען די יסוד השאלה איז געווען צו ס'הייסט איין יניקה, איין פעלד, נישט איין פעלד, דא בעצם זאגט מען שוין פראקטיש סברות דא, אז ס'קען זיין אז דא דארף מען אויך צוקומען צו די סברה, יא, מ'דארף אויך צוקומען צו די סברה אז לא מיסתדרא בינייתייהו, דאס געבט אויך צו צו די סברה פארוואס מ'זאגט אז ס'הייסט איין קרקע. מתקיף לה רב המנונא למאן דאמר כחציבה מאי טעמא דלא מיסתדרא בינייתייהו, ווייל דו קענסט נישט איינזייען אלא מעתה זבין ליה תלתא היגי רמייסא דלא מיסתדרא בינייתייהו, אויב מען פארקויפט אזעלכע דריי אזעלכע מיני קוצים וואס קיינער וויל נישט איינזייען אינצווישן פון זיי ווייל דעמאלטס וועט מען ווערט צוקראצט און דאס איז נישט פראקטיש, הכי נמי דיש לה קרקע, אמר ליה ניין, הנך לא חשיבי הנך חשיבי, דהיינו אז ס'דארף זיין ביידע צוזאמען אז. בצירוף די צוויי זאכן האט ער פארקויפט חשוב'ע ביימער און בצירוף מ'קען נישט איינזייען, דעמאלטס טאקע זאג איך די סברה, אבער איין זאך אליינס נישט. נאר ציענדיג די משנה, משנה זאגט המוכר ראש בהמה גסה, יעצט רעדט מען ווען איינער פארקויפט א בהמה, איז דא א חילוק פון א בהמה גסה און א בהמה דקה, יא? איינער פארקויפט א ראש פון א בהמה גסה למכור את הרגליים, ווייל די ראש האט אליינס א חשיבות, די רגליים האט אליינס א חשיבות, מכר את הרגליים למכור את הראש, מכר את הקנה, מיינט בעצם די ריאה אזוי ווי איז די לונגען למכור את הכבד, מכר את הכבד למכור את הקנה, ווייל דרך בהמה גסה צו פארקויפן יעדע זאך עקסטער, יא טא, אבער בדקה בהמה דקה מכר את הראש מכר את הרגליים, ווייל די בהמה דקה איז נישט אזוי חשוב און די דרך איז צו פארקויפן די פיס אגב די ראש, ווייל די פיס זענען אזוי ווי א טפל צו די ראש, מכר את הרגליים למכור את הראש, און פארקערט נישט, מכר את הקנה מכר את הכבד, מכר את הכבד למכור את הקנה. דאס איז די משנה יעצט ארבע מידות במוכר, ס'דא פיר דינים חלוקים וואס מ'האט געפונען ביי מוכרים, אין די משנה מבאר, מכר לו חיטין יפות, א מענטש האט זיך אויסגענומען צו געבן פאר די לוקח חיטים יפות, גוט שיינע חיטים, ונמצא רעות, און מ'האט למעשה אויסגעפונען אז וואס אז ס'איז געווען נישט גוט, ס'איז חיטים אבער ס'איז נמצא רעות, הלוקח יכול לחזור בו, די לוקח קען צוריק ציען און נישט די מוכר, רעות ונמצא יפות, אויב אבער מען פארקויפט שלעכטע חיטים און למעשה האט מען אויסגעפונען אז וואס אז ס'איז געווען גוט אז ס'איז געווען גוטע חיטים, איז מוכר יכול לחזור בו נישט די לוקח, שוין מסביר זיין, רעות ונמצא רעות, יפות ונמצא יפות, אין אחד מהן יכול לחזור, און טאמער אבער ער האט זיך אויסגענומען צו געבן פאר די לוקח שחמתות, דאס מיינט אזעלכע מער רויטליכע פון די זון חיטים, ונמצאת לבנה, און למעשה האט ער זיך אוועקגעשטעלט האט אים געגעבן ווייס, איז לבנה ונמצאת שחמתות, אדער עצים של זית ונמצאת של שקמה, שקמה שנמצאת של זית, יין ונמצא חומץ, חומץ ונמצא יין, שניהם יכולין לחזור בהן. מ'וועט שוין מארגן זען די גמרא, איז פאר איך לערן די גמרא וועל איך נאכאמאל איבערלערנען די משנה און מסביר זיין יעדע פאל פון די משנה און מ'וועט דא ענדיגן. פיין.